much more than I could ever ask for. Having you in my life, you've been such a delight. Ooh, I throw it all away. So what, who cares what my girls might say? And maybe they'll all go away, but I know that you will stay. If they only knew, Lord, I love you. If they only knew, only knew, only, yeah. I wish that they give their life to you too. I wish that they knew that you love them too. Never thought I would find peace and joy like I knew. if they only knew. If only they had one little taste. You, they see just watching now believes in you. I know you'll take away their pain, dry their eyes, the sun will shine again. Oh, it's barren love. This kind of love can only flow from above. We need you 10,000 times more. We need you more and more and more. I wish they could feel the love you've shown me. You've been there. Wish they knew. Oh, wish they knew. Yeah. I wish they knew. I wish that they'd embrace you. Oh, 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 oh. If they only knew. Lord, I love you. Lord, I love you. If they only knew. Oh, if they knew. They only knew. Yeah, yeah, yeah. I wish that they give their life to you Give their too. life. I wish that they knew that you love them too. Never thought I would find peace and joy like I knew. Your joy. If they only knew. I know exactly how it feels to lay in the bed and cry. Oh, I know exactly how it feels to not have your love in my life. To have you, know you, feel you, yeah. If they only knew, yeah. Lord, I love you. Lord, I love you. If they only knew. If they knew. All they need to know, need to know. I wish that they give their life to you too. I wish that they knew that you love them too. Never thought I would find peace and joy like I knew. Oh, yeah. If they only knew. If they only knew. Lord, I love you. Lord, I If they love you. only knew.
Sewong Malia Kanana Folk Theological Seminary mai America Samoa lo utua na tupu David Julai mai sulua belute ona ta leo le Julai 5 proclame per masania na pionga loia le urua ia li o Linda Woodruff ta tali tula e 5 panga su po leo tato proclame o inga no tato tua tani Julai ono tato saulinga no tu per masania ve la manea leo le Julai ono Pai mana ba pingaro lo tato tua o le tai sauninga sunga papenganga ya arona mare kale CPIPC o tara pe antale tu la ono ya nga so po lo tato proclame per masani po sa e lava bi inga lo tato tua proclame pale nga lama nei po ya ta tono lo mnier malo tato to no to am to by mai nga ngai po de la le sam muli Ole nei po masina o topa hea e mo lunga bi inga no tato tua i mesi sili saunia pea i lo to so fu mo tato vola poroma pata lo fa tuaila to tato tro hea pa pe no pola pengar ben stopi pa pa le manu ya wa la marta suina de vai so fu wani nganga ya ina mo i mo no ma lo o tono e mau malo na tono lo mau marta tuane radio sa mo e o la mai mota ngase mo to malawa pa to torian mano ta to tuno ya la uso turio la to pa salanga la mana pana witi ya tarton lama hui lama lo pa to torian isi ngase chino pe ngai pa no ya le lo for le di ele psinia por on pa ta lo pa tuai so pa mana mano ta to ni yo yesu ke riso ta lo pa lava Pamnia le ipo puanga o toi po nea so e mese labo ta po inga ile tua ni so e kane sia tasi sauninga ya ni silabo e kane sia tai duo sauninga ma no pane le whenga runga to tofi ya mese pena ino launga le upo le ola sulu o tato vai ma mlama o tato wana pamnia le mese por pa ma lo ser malo le tunu sauninga o le ne yaso e le vatarabatu ya e seta tu ya vei ya ma no lava pa tai Amy Roberts ya mano lava pa tai Samuel Kun a wayu ya mano uso a manai tu mai ya no patu mo oi mar tua ya mano le tu no apena ma mai ai vi ingalo tanto tua se ya pa ya le tu lai 5 yon tanto se tu le proclame lo ya pa tu ina le tu lai 5 Ia fai masulu
Tapi tu le mai 5 mula beli tu te ada tu kan 5 ya tu ini. Dia berloya situ ya rumah ini dia orang dalam grup masanya tu kan dia kan kiama dan dia ada tu ya dia pun malu dia ya so pun malu ngai rumah yang aku mau satu lain ini waktu tu kan ada rumah ya dia pada buat ya orang kata dia bukan ada radio semua mesti ada tu ya apa tu yang rumah rumah ini orang tu mana orang masih dia orang ya tu dia orang volunteer itu ya ada yang nanti tu oi mesti nak koi ya asal mana ya kami ni ya Pak Talo batu dengan Pak Luan. Patalo fatlo fiunga taito. O langona mai tala inga. Iya, nau menino mai Olinda sau no mai. Oh yeah, sorry langa leo te I le beach house. In le mobile phone ne ya fatalo fatu lo fiunga taito fatalo fatu po pa ia malu Samoa lo fa ponga mai le ne ya fiafi. Tato te vi ia le tua ona wotoi tato mo po le ne ya so. E tau te petufa iai ia ma whao ngata le ni na mai le li e fisoso ni atuai awa pe lava ona ta oi ta po kalami uma vai I lo wa ula vertel tununga ta le ni na mai le li ele amai na una le iai tangata e to atasi masona a inga a ia manuia lau tele ai ia na I tato tangata malava le alofa le tua ele tau te ona o se lotu ma tau te tala I mea o tuspa ia ai le whaonga ina mo tato bolanga ia pastai le li o le aso nei ia pe ona tosi la fia ele pa ia malu o le lei pa dei o le aso e whamanatu ai ia mamanatu ai ngā ruenga tangata se lava ele ngata ngā ruenga wa uma ona fai tangata wali taia au tangata lava o lai whainga ruenga ia whaftai po I mole nei a wanoa e talanoa ina hini mata upu. A wa uma po ina ta talanoa ina mua nei whapea nisi o le fogoto e talanoa atu. Au le whaataua ina lo tangata le so ono le leipa dei o le aso tangata whainga ruenga. Ia Malaysi me taito e pei lava na e tisi la pia po I la wafionga. Talo file to tele o tangata o le wa lusi ngā luenga nei taimi. Le lopo pe au ia. Watapuni pale yoe. Watapuni pale fai ngā luenga. Watapuni pisinisi na iai. Le ai se me mawhai e nai nei tangata a. Le ai a tatu tilo o iai. O nisi o tangata. O na whai ngā luenga I ngā luenga whape nei. O fia se fulu tau sanga o whai ngā ruenga ai. Ele na tangata fo ele ai. O lefto a whai ngā ruenga ai. Mai sea company tele I o tatou maua. Ia whasalaunga mai. Ia I le tio ma le televise o tapuni. Ia ai whawhiwhea nai tangata. O le sa te pia I loa ai lava talo o whai. A wai le na tangata na whai ngā ruenga. Ai whawhiwhea ia whanau ma a inga lautele. A whai fo ila on tangata o le tato watunu. Ia o nisi lava o lo o iei mātua o lo tau mawhai. Tu salava pele I New Zealand o a whai o I Samoa. Ia e tau mawhai lava inga lua e tau sita maiti I New Zealand. A ve lava tupe I Samoa e fisosoani I mātua. Ia na o lo ta lofa pea ta whaalongo I tala whapea mai mau pe na tele ni atu tupe ta tomo fai so ani ia
nai nei tangata talo fai e le ala na o le tia talo no al tam ta upna le so ona o le Labor Day ma le tele o tangata ua lusi ngā luenga o le pele ala e pa manatu atu lava ia lato i awana i na o le ma fatio loto ma sa vali ese ai tilo tonu lava awana i a fai ua leva na fai ngā luenga tilo e te ngainga sa saingi le amatanga ma kampani nei wo tapuni po le ale a wai tatawa na ye tonu o fai upo o afu o contract po tu singa lo ia po lea i le vao le malo le te ngainga lo ia a le vao le palfanga luenga ma tanga luenga po lea upula e tu si ai te a fai ai te i wo o le palfanga luenga i se tūlanga o le a tapuni le palfanga luenga a wa i te i lava o le tele o tatu tangata i te i wo ese mai se lava la tōfo i wha le o lava le malama i me tau tūla pono i te i lava na una tingao le loto mo pitangisi mo ese ai leo tilo e fia se mato tupe tau ona maua e compensate pe whaiei i le nei taimi o te i lava o le ise ngā luenga ia sa o tal nofo i se uso mai fiti steine i me sa le lotu ai tal no mai fo ia iwa tau sanga o fai ngā luenga i se pal fai ngā luenga ai te i lava o wha amuta lan ngā luenga ia ai tala mai e lei ma se tupe na tutongi atuina ai na tele i loa i te tawa na tutongi atu se tupe ia o le alala le wo ta ua ai manu le te manatua ia na tala noanga poi malo kiso soane i sina usu i stene mai fiti ia i me whapea Samo ai vole ma fai ona tato control pe u o tato lima ia me ia tupu tele me tupu i tutono o fale penga luenga ai ia mana tua lava ile amatanga lava wale tele lava o tato pe e afo e ngalo ia o lesa tasaini ia pe pa ile amatanga pa ta amata singa luenga ia na una tanga wa saingi ai le o faita wina le mai na taimi ia tusinga au taimi o tuainga fia ngainga na e matua ita ua lava i taimi ne o tupu ai me pape nei i tato tangata tilo ma faitau ale loa faitau po le ale me la o iai pe tilo se fia ngainga ele o iai tutonu se papea a fai ai pa muta la ngā luenga ele company ia e o le ale le tupe tutongi ma tawa na e tilo ia iba o ai ata tau tangata malama i la lo tula fono e tu salava la pe le ngā tangata e ona company ma e wa la to fo la to a fai ua fo i wa la tapuni se pisinisi wa fienta usanga o fai ia o tangata o la malava i o fo ia la to ia o la maua le wha noa ma le popole me mo whapea ia ai a tonu e ngalo ia la to na tutongi ia tangata whainga runga pe na iai i le amatanga lava o ni whengainga tusi a contract ele o manino ai ni upu fo ele whatau ai tupu sfalva la whapea a whailai ele o patino se poe pe o le ia se tupe se compensation po se tupe maua mai so soani tangata le o le wa whamuta ngā ruenga a whai ele o manino ma nei a lava le tala no ia o colleagues bo tangata po ia palwhai ngā ruenga le bo tutusa tau tūlanga ma o ia e whai ele tangata e ona le company o e whastea la o le la wa fate aina e matopo o le se wa tapuni le company o le ale ai se la le toye ni matonga luenga fatera se tupe wa wai o mato wola nei vai tau ai se io mato tilo pe tu mo se nga luenga ai mai se lava ia tangata la iti awa au tangata matua
e whapea ia ele a whaina a tonu loa e maua mai ia na li tae aloa lea wa lava fo i lea a o nai tangata la iti a lai ei whanau tutongi mo kesi o whale ta lo whae na loto whalongo i tala e te whanoa noa i lava o le mea lana e fie ta ua atuai a whai ai iai se whale tonu awale o ese awale na ole i o e whapea ia I te iwa whapea tu foi tangata e ona company sorry wale isi tupe o mena o te puni ai ia ai te tau lava na iei ni insurance a company e tutongi ai ni tupe me whapea a whaifo ia leo ni insurance ia e te tau le malo pe a tilo le malo ni company ki tele wale tila pia foi o le iei company e le o kilani o company ki tele a le la tapuni ia e te tau fo ile malona i se so ni ave nei tangata awale o ese ai maua e tangata fo ile lai popoto e fenga ngui ma mala mai me whapea ona maua la ie la tongi tupe ai o bo ese i o tatu tangata ele o whata waina i la tole pesili ile tai me tupo ai me whapea ai ale ai lava se me lo malama po se me mai se lava o tona wa la le ni nga luenga ia e fia feso soani tu fo lava ia lo taita tangata e fa mala matu se mata upu ele i se me fa pe awa e fa ta waina ia ule ia i o se feso soani ile taimi o to poponga tia ai mai se lava pe ia ni pa nau ma o fia ngai ma le tau singoni matua matua ia o le sosani atu le na i le lei patei nei ai o le isi meo te fieta ua ai le manu le iei li e tatei o iei fo i ngā ruenga o lea o te iloa i le taimi nei o lo a whaina ai te leo tatu tangata ai ia na te ila ia wa mai ai mai se lava fo i ni ngā ruenga wa alu se tangata i te tonu spalfai ngā ruenga wa molia si fo ilele ia e tau tele lope molia oni upusao po se mena tupu po le ita foi po le tulo lava pe ye ko ni lo tangata e loto vale ini mea e tilo ia na ola ia boli poti tono tangata maua lungo o company ai mai se foi olo ia ni me tupu pa mai wata wai ngo tamaiti o tamaiti ni tangata o vai e tamaiti ia wata ui ngo tamaiti mo tamaiti complain di ta tele lopo le le matutu o tamaiti ia e tau tele lo foi po tamaiti o fa awo so tangata matutu io o le tele la me fa pena o le o te lo ila ta ita ngalwenga o lo tu sia mai fa mai ia o te ilava wa mai tu si I farfenga runga fa mai o mai tan nol mata upule ma mai so support person e a mai lo le upuna support person te to na ta wo sta por kalame ia e support person fa o le tanga ta la tu so soani support all of so soani le nga na va tu sanga te so soani tu sai ole upu support person e fa winga se isi o tatu tangata e fa pena tangata la tu la to lua e o le me la fe mai ai le ai o le me I lungo tu la fono manatua o le tele o taimi nei e tasi ale ava noe tu watu I me fa pea ai mai sa me o la ye tupe ma me tau falfainga duinga a fa me le support person awane I alu fo mua lava awane talia lava se fisili al falfainga duinga e tu mai ia te oe le tangata whainga duinga e mai se lava le nei vai tau pe ona ta ua mua wa whainga tā ngā duinga wa tele ina lusi ngā duinga a tangata wa whainga tāntu I sue nisi ngā duinga ia o le alala na o te whautua ina a mai se tusi mai se falfainga duinga whapea ia o mai tal nole isi o isi tusi mai pe e tau whaase e fo le wha upunga e whapea mai o mai tala no se I whaali lo manatu e tā ua lo manatu ia e tā ua le manatu a utanga atu I pepa ele e tā ua mai po le ale me la tu o ia ai po le ale tu la kono o solutia
O le mea la tuai e ta wolo manatu a le ta tena fa ali lo manatu pe fa e te le ro le mea le na tupu mo botu wa I ai fu oe. Ele ai foi la se au ngai fa mea but you le support person. Ele ai a o se tangata malo si e te le ta wa ve fu se si lo te cho olua. O le upu support o le support il tangata sa mo o tangata e lo te cho olua pe e la tu lo te o. Ai le ai o le upu support ia ta tau ona e alu I se mea whapena aua ne I alu e te ma aua e te io I se mea e whai mai ai. Ai le I malama ma le I au maia pepa tusia e tusia ai le tuwa inga lea wa whapea e te latu e tala noa ina. Awa, e moni e whai mai e tā walo manatu. Ai, e tā walo manatu, ai whawhena e roa po le ale manatu lai tau tala mai ai. Moni lama. Awa, e tele tātou manatu, Ia, saul. Tele fo ine tutupu I tutonu o whalapai ngā ruenga. E le tasi se manatu e whaali e sinangai. Ale ala le whai mai na watu e tala no manatu. Ai, tele lopo feo manatu na e te whaali e tono whalapai ngā ruenga le la tala no ina. Ia, a olo walatu na e whapea. E uma lofa pe mai ia ona wa uma na fa ngala wa ia te tau sa ami e tulava o e matu watu le manu e te tau talai o le si me pa pena e tau tala tele I malama I mea ia po ai na tu io e o ai na tu ia o le ale tu la fono o feo la a fea ngainga tu sia ma e sainia lewa e solia de wa la yona ami mai oe e te ala o le tele tu sia mai tatu tangata o tele na ina o te ofo I ka upunga palangi la e mai ai ia o te fina o te ngai lo mal tangata o fea ele avatua fo so manatu ona olele o lava mai ia tali o tele loa po le atonu le mele tu po tele loa fo I lunga o le se lunga te va ai I sau fea ngai ngalo ia na sai ni e lo lima mai e yelo fa moe I hope e yelo fa moe sa e faita wina le fea ngai nga masa ai le sai ni ia na o tangolo fa nga tu la fono o te tusi in this company a mai uma pepa o le tangata penga ruenga le a mai ia fea ngai nga na sai ni a mai tonu lava male fato nunga I ta o mai po le alta noanga le fia fai o le ale me fia tala noa, o le ale me na tupo, o le ale asun tupo ai, o ai na tupo ai le mata upu lea, mai whamole mole, a walto e tā ua I tangata whapea, na mai le support person, e pe I wha se tangata so upu la, ia oe, ia na mai ala io, e na ofo au mai rola, ia wa wha o mai, ia o le fo la me la tamai nei wa fa mai fa mai o ele ai ma tele mana o ave sele se tangata o le na no fie lo manatu ia o te tusi ai ele na ni manatu ni tatal no anga fo le va ni tangata e bo o le mele tupo e fale tonu malesi me fa mole ia ta ua ia auto le fa sa o fengo nei me awa o tele nga buenga ia lusi tangata ai me sa tangata toi nga winga ia yo tatu tangata fo ie e sa no fo ia so ia matsania te ngaina ele feita wina ia ole ala na o te popole ia mai fo ia ngainga ia o te tango lava feita a wili malu mo fisili ia o tango e pui le taimile e mo I watuai wai ona wo sai se pepa fa pe mai fo le ai o tele I lor na me o tele malmala malna me ia speciala utala sa taula mana e fesili pe tele su estanga ta malmala ma io ai le sai ni ai uile ia wai ele sanga te o te wai ai po le se te mi e sui ai ole a fa ia umai a wala pai ona o son ia e tau pui ai ni me sen e pai ai tele sa ia o tuai ngā mela na Samoa e alan tal noe ma o male fiunga teiso so lava teiso nei mea ona ma te whaka wa ina le o ngā ruenga tātou malava e le ngata ia ma ua ia po a ngā ruenga e whai awa ta te malava
o tātou ngā ruenga ie mawhai ai o na tutongi o tātou whale, tutongi maukesi, tu whātau me ai e tamai, ti whātau lava, ia tutongi a onga, tutongi me whai tutonu o whale a onga, o mea uma whapene, ai fo ila ni mātua, mai se lava ni mātua o mamai. Ia elena o tātou, awai, a muia lava ni stangata na o lātou wā o langa ma, e whai, a tātou ele whapena le o langa whasamoa, ia o le alala le whaatawa ina ai lava le māpol kalame. Ia le whesoasoa ni atu, awa le tasaini in tātou pepa ele i o, a o le taimi nei, whamole a whai o oe o nisi o tangata nei, wa lusi ngā ruenga, wa tapuni whalwhai ngā ruenga, awa le o ese, a ele isa ilia, po le astu ai ngā payment e tu watu ia oto, a wai te taula mana iese mea, a le iai o company te tele, sa tauna ieni insurance e sosoani tūlanga whapea, a le ieni insurance te tau o na tarosanga i le malo New Zealand. I sina sosoani, mo o tau ia la whaina, o tō wola talwai ia ni ngā ruenga wa tau fia, mo le mwhai o na tō e whaawa wina, o le isila mea lena ta ua i tātou polkalame en tā ua mua ai whamana atu. A whai ua alu foi sisi ua ave se talo sanga se ua ave se talo sanga i tu ua ia ai seisi o tātou i tutono o whalpai ngā ruenga. Ia ona te ilena mai leo ni tusi a le tangata pule o whalpai ngā ruenga. Ia whapea mai. O mai ai mana ia le whaupuna o tusi whai mai ia o mai o le la whaavanoa le teime whaali mai eilo manatu me le fietala noa ina le o mai lumo le official nei ai le ta ua mai paalia mai au ili mai po o aina whaiele complain po le ale complain po le ale mea po fele fea ngai i tutonu o lau contract le iele complain lea ia mea whapena ai pe o wha pe ilo wa upu fasamo o isi tusi mai e mana ia tusi mai tau fa se ai ole mela amale mela na tusi mai o mai masau support person e pe ole fa pe mai o le fa ta wa ina ma tolo wa ya tau te samusis ai le na sangata lu te roa o tanga o le support meaning ia e la tu e mala au ili ma e lo tonu le mela te lo te fai ele fono sanga ia ole fisosoni atu na ona lava e uti taimi o mapol kalami ai lava le anganga ia lo faleli e fisosoni mai pea ma fisosoni atu i mea o tutupu i o langa o tatu tangata le neva i tau a ole o wafionga taito pe e se fisili tamta upu ai lefta tutoel ta 2 minute le wa o me vorsi ui ole ta polkalame ia nganga pa malo man pa tai e man tu po yo ninta the old days I mayor redundancy sa mana ia tu pe mowai a le tanto phone nei ele o to e mowa ia man tu po yo o aso ia pe po la ta pa ngolong po isi o isi e morta I manu spulu afe I va spulu tanga po ta I lo spulu tau sanga o lo spulu tau sanga le taimi nei ele o ko e mo se lu afe ke mo ia ka ilo ia ke o se aku ai mana I tele tana le ia po le ia no fo mata la I tanto ele va pe po le ia o po nei po pone tele tanto e pa wan me ele lifa ia le sa noanga o linta o nai tangata po ie o le foto a mata nga wenga a tapuni mai pe o nai sa no pe tasi tau sanga lu tau sanga tolu tau sanga a tapuni mai ia aren tau su e hatu nga wenga ia mo se nga wenga a le umana ia pa malo si ai e okay ya tangata po ie wa lu se furu tau sanga wa pia tau sanga ai pa pena la wala tala te lono lima tau sanga e la wala se poletelo la te wa tu la ta volta mi e mo langa pinge aulo na lo le malo o tatou ia tala volio mai e mai po ito tau su e ai pa pe po la tau su nga a fa po la pa la benefit e le kai a po dinga po ia me uma e so I fo mo la sia ainga a pa pena pa na e to lima
o le makua pe ia na sau no talo pai ia ai ta tot fa mo le tu pe ona ta o me umo pe la ba nga ia po panga pi tam pa ta o le ala lo ta ta wasai o la mo ta to fa mo le tu so san mai apa pe o ta puni mar fa nga venga a one ia se languna po le fa no no e fa tu pu ma e po manga se nga se fu ai no po la lo ma fa le lo fo le li o le tua te lea na wala so sa ni mai pe ata tala to ia lo fin ngara mo ta to loto e le se me fanta te e fa se no mai voi se si me si da tu do ngar benga le sa nga due ai o anga ba e mai umai le li o me alo fa le li e mai o le poto mana te mai ta to te ngar due mo lo vi inga ia ai fa le la ngono fa tai mai ai le ta to tu no le pa ngara pa ia le tua ia le po ngara radio sa mo linda ba tu fa ma lo ma fa tai ma lo ta pe na ma le pia o lo ma calling ti me so no fo ano ia ngana le pele li e mo lu ma no si ia me se fo le nga e to fo nga fo i mo le holiday dai au ia le ba wona te lu le lo na yo lu alo ma fo nga la pe nga e fo to ma tang ia alo fo le li ma pui la fo stai me to yo mai na ba ya so ia pui le li le o mai i lungo ala fa tau malmania ia mo foi mano longa fi le mu o le nei foi fiafi anga le ni so i form ria o ta to no mo moria tu na sa mo mo ia lo so i form ria ia mi sport tau tu ane radio sa mo tanto fi lo ia te no ma san le tu lai lima ia sa ja tasi i lungo le ala le radio sa mo mo tai nei a lo fa te la tu mo lua mal no foalo ai fa so i foi ia lo fa to renda ia faftai taito faftai mo me le uma lo fai malta u lima fata zi tapo kalame ia lo fale tu e pui fo lo fiong malainga fa pe fo ta to le tio la to malava fo e so son mai ia mas de mal pa ia mal malu si ta to watu lo fa nga mai ta to tu le li e ta to fa mo me uma ia ol termine ia fa so fo ina lava ia manuia fo inga ruenga o le vai so fo ia to fa so fu lo fiunga taito ia so fu ia linda lava mo me uma ia pa tai so fu ia so fu o le numero le ask me il to tele o le o lo tasi fitu ono lua fitu lo tolu o lo tasi fitu ono lua fitu lo tolu ka vakasi al me alo fale o lo tasi fitu ono lua fitu lo tolu numero na le lo ia e bana au iai e tele ia nga iai yo e tala no mo ia e man lama to nga umai tele ia nga i po lele ia ni situ langa e peuta nga iai o le officer o Linda McCollins i tu langa umo sem ta upo ma po ia manu le tunu le lama lo a tala no au ili tu langa malama ma e ta pena i meo e i le lua mata upo ma sio to wainga ia mispo ni sio manu le tunu ia lelo tala no mo le oro tasi pitu lo tolu oro tasi fitu ono lua fitu lo tolu oro tasi fitu ono lua fitu lo tolu no mera na losu fitu minuto na tale o le tu la e ono fatalo patu i le sunga pe au ya ama tu pai ono ma no la uso vane sunga pe au ama tu pai ono ma patua ma puta mai America Samoa e ata to pe lo se aso le patu ama tu pai ono ma patua pa taile ma puta mai ni vanga le pia la sa ia ma ni volto sa ta au America Samoa Maria Nicolau pa tai pa pena po ia penlika Mirina ia lo patu penise o sovale pa tai ma pa mai penise o sovale ma ainga ia me se fo ia ave o lano fanga ia Australia i nai o luo ano lo mafuta mai Australia tane tu la yono tanto saninga notu o le sunga pa penga ia arona tu senga mai le PIPC o tara o ia foi o le tai pono o tangata atu motu o le kalesia perperane ni sila sunga le papengainga ya arona tu senga mai le PIPC o tara o le tato tai ina tato sanga no tu pe atale tu la ono ya manol pale manol on sa manol le tenu ya mase tapo ingale ne ya so manol pa manosi manol le tenu pa tai le ngalo to fil for fola mo ni nganga mo i molon malo amel bi inga ile tua Oh
Uwasoona oli nei loto ya Yesu Ua ya faula ya te au Una me pese fo Pese Alleluia Olela Olo wanganga oya nganga oe Yes we Faula mai wa oli Ole tauta tonga ela au la uwala ua whaine Talula na lofa ya te au Ua mua mea lele Pese Alleluia Olela Olo wanganga oya nganga oe Yes we Ala mai wa oli Ia tupu ola mai se pama ua toto O Yesu lava le pongai O laura mi o fo Pese Alleluia Olela Olo wanganga oya nganga oe Yes we Paula mai o oli Langa nei atoa me atali Olo le tofi elelei Olo o masali Pese Alleluia Olela Olo wanganga oya nganga oe Yes we Vala mai wa oli E awhaia mo tolela E alilo whanua Awane I ngalo ai Samo ole nuuma le tua Tama samo ai se ala mai Walutia oe I peau Se langoni e tautai Talomo oi e whanakapa Pe ao Sofia ono sa E matangi whaingata Ne atua e tausimai Pule e file mumai Tama sambo ai se ala mai Walutia ai I pehau Se lamona moni e tatuai Talomo oi e whaapapa Pe alamatia aupo Pe anunu lautofa Oi le tau tailelei Sau le au e te aile nasese Tama sambo ai se ala mai Walutia oe I pehau Se langona moni e tautai Talomo oi e whaapapa Tama sambo ai se ala mai Walutia oe I pehau Se langona moni e tautai Talomo oi e whaapapa
Hallelujah.
te vele tole mai lima bilu te ona tāna le tulai ono. Ta dono lo rian mano le tāto tuno le vai ngara fiapio le sā. O le toi au sā pole ne nei masino oktopa lua o lua whā. Ma lor fola mano le tāto tuno maulunga le vi inga o tāto tua. E lana pule wha soi fua to soi fua lo wola tātou maputa e ana le tau tua wha awau le Radio Samoa su lima i matoru a mo e a manuia po ia po puanga e kane sia whianga i po e whai uina po i o sauni ngā notu i le ne fiafi i a lewa o mai le tātou sauni ngā notu i a o le taitai o sauninga sunga le wawhenga i a arona tu senga mai le PIPC o Tara o ia po i o le taitai fono tangata atu motu le kane sia perperane ni sila sa mo le atunu pele si mai alau paponga i le tātou tāpo inga. E le suafa mamalu o le atua o le tamā. Le alo ma le anganga pa ia. O te whata alofa i le pa ia ma le mamalu o le au whaafonga i le neia fiafi. O pa ia ma mamalu o Samoa o le ale a fea i se tautalanga. A wā o pa ia lava mai le vavau e o i le wha vavau. Ai o le a whangatonu ia le malama e tusa o le vala awina i le neia fiafi wa o le tātou whainga lotu. O le tāpua inga i le atua, tātou tāpua i atu i le atua. Tātou maluia, malo tātou malosi. E whai o ia ma whesoaswani sili i puapua ngā. O le mea lea tātou te le whewhewhe ai, pe a whaalili wina le lalolangi, ma lulu ina maunga i te tonu o le sami. Tātou te talo. O mātou whaamua le vi inga o oelo mātou atua i le neia fiafi. Ato ai ma le whaafitai, ono le awa noa ua maua mātou te whasoa ai i lou lavanga lelei. Fo ai mai lou mawhauwhau, o manatu lelei foi, a wā le fola ina o lou tala lelei. Te talo foi mo le au whaalongolongo, ia whaamana ina le lātou whaafonga anga, ia manuia le lātou tapua inga, i le suafo Iesu o mātou te talo tuai nei. Amen. O le a tātou vii, e le vi inga o le atua. Yesu,
le whaitauina o a fionga pa ia lo tātou ali. E lua tātou tusi whaitau mo le neia fiafi. Whaitau ngā mua o le a maua mai lea i le tusi e le profeta o Isaia. Lon matau po limas fulu maleiva. Whaitauina le whaiupo mua e whangata mai le whaiupo e lua. O na si i lea i le whaiupo iwa ma le se fulu. Whaafonga maia i a fionga pa ia lo tātou ali. Whauta e le i whaapupu ina le a ao Iova i a le ma whaaola. E le i tutuli fo i ona talinga i a le ma whaafafonga. Ai peitai, o a o toua mio leanga, o whai ia mapupuni le vā o tou, malo o toua tua. O a o toua ngā sala foi, ua alo ai o na fafonga ia te o tou, ua ia le whaafonga mai. O le melea, ua mamao ai ma i mātou le whaamasinonga. O le maua foi i mātou e le amio tonu. O mātou whaatalitali le malamalama, whaauta foi. O le pōuli uli, ua whaatalitali i le popula mai. Aua mātou sāwa vali i le pongi sā. O mātou tau tango atu i le pā e pei o e tā waso. O mātou tau tango atu lava e pei o e ua le aini mata. Evangelia Mareko, lona matau po sifulu, whaitawina mai le whaupo e whaas fulu ma le ono, whangata mai le whaupo e lima sifulu ma le lua. Tala le lei o le tātou li i o Jesu Keriso. Wo o i lātou i Eriko, o le atua na i atu fo i Eriko e ia. Atua ai ma ona so, ma le motu o tangata e to tele. A wanofo mai le ala o pati mai o le tawaso, le atali i o ti mai o. Whaatonga mai i mea mana. Ua whaalonga o ia o iai Jesu le Nasareta, o na alanga mai ai lea ua whaapea mai. Jesu e le alo ta vita, ia e alofa mai i atea. Ona matua vavao atu lea o tangata e to tele i ate ia. Ina ia whaalo longo ia, a o ia wa tili ai o na alanga. Le alo ta vitae, ia e alofa mai i ate au. Wa tu Jesu, wa fetala i atu, ia vala au ia o ia, o na lato vala au atu lea i le tawaso. Whape atu i ate ia, ia e loto tele, ina tu ia. O loo vala au mai o ia i ate oe. O na tia ilea e ia lo na ofu, wa tu ilunga, wa sau ia Jesu. O na fetala ia tu leo Jesu, wa whape atu i ate ia. Se ase mea e te manao iai o te whaia i ate oe. O na whai mai lea o le tawaso i ate ia. Raponie, ia wa ai o nei mata. O na whetala ia tu leo Jesu i ate ia. I nā alu ia, ua e ola oe i lou whaatuatua. O na wa ai lo lea o na mata, o na muli atu ai lea o ia i ai Jesu i le ala. Ia, whamanuia mai lo tātou tua, whaitau, whaalongolongo fo ia nā fionga. Ia, tu maua tupe ia ta ia, lona lava vi inga, ma le whamanu nei, ai ho i le whaavavau. Whaavavau lava. Amen. O le a tātou toi whaile pese, tātou vivi i le atua. Oh
tu e ala le tātou te talo. Tātou te talo. Le tu ai. O oe lava o la mātou whātua tuanga. O oe o le ana mea umalava. Mai lava i le amatanga. Se yo o mai i le nei aso. O vi i ele mawhai o na whai titia. Ai mai se pe amanatu i le tala le lei ma le taimina o mai ai i o mātou lau whanua. Le nei ua whai ai i mātou ma mōli mau. Ai mai se o au na e fola fola ma whaai loa lau finangalo i awa noa e pei fo'i o le nei afiafi. Whaaftai i le soifua ma lo mātou ola. Tali tonu o lo alofa ua launga tasia ai i mātou u malava. O e olo o whaafonga mai i le whaasala launga e meise o le fola fola ina o lau finangalo e ala i le sauninga lotu i le nei afiafi. E ui ina whengai nisi o mātou tangata maloi mata malingi. Ona o le wala au o le maliu male oti. Ai o le olanga lava le nā o lo mātou wolai. O le maliu ma le oti o vaenga o le mātou soifuanga. Ai mātou te whaafitai. Whaafitai i lau tala le lei o mawhai o na whaatala le lei na ai i mātou. O mawhai o na mawai le whaamawhana whanaina o e loto nuti mamoia. Whaafitai i lau tala le lei o maua le avanoa mātou te whaasoa ai. Whaafitai ua malama i mātou, toa telo i mātou, ua whalongolongo. Ta lia fo ilo fina ngalo whaasoa mai, e ala i au auna, tu whaasolo mai lea taimi, ma lea taimi ilo mātou o langa. Whaafitai mo o lo mātou atunu o Samoa, ma tangata Samoa. E ui ina mātou no nofo i New Zealand nei, ai le ngalo, le mea na mātou o mai ai. Whaafitai i lau whaoletanga wa mātou sao loto ai. E ui na mātou wanga sala pea. Ai le mawhai o na avesea lo wa lofa mo i mātou. Mo ni ai la apostolo Paulo. Ona o lou lava lofa tu noa. Ua mafua ai o na whaola ina le tangata anga sala. Neli ie lo mātou atua. Tele mea mātou te mana na o ai. Ai talu ai wa umona e whaola ina i mātou e ala i le maliu o Keriso. Mātou te whapea atu ai. O le ai seisi mea o tutoe e manao i ai le tangata. O lea wa umona sa saa mai lo soifua mo le tangata. O le mātou te talo. A o mai ya i mātou ina i o mātou iloa na ola ma le whaafitai. Ia mātou iloa na ola ma le fia e talia lo alofa mai. O oi lava o le puna o whaamanianga ua umona e au maia i le tangata. Tawia ina ia mātou whape atu. A whai e te alofa ia te i mātou i le tele o teimi mātou te tatalo ai. Mātou te le māsalo salo o ua umona e fuai mai ia te i mātou mea uma lava. Tusa lava o lo wanga le lei i lau tangata. Wha malama ina pea o tangata Samoa i lau tala le lei. E hei teimi mātou te māpo upu ma wha peane o Samoa e wha vai i le atua. Peitai o le tutusa le mātango fie o ia wha upunga. Ma lo mātou wha tino ina o la mātou wola e ala i la mātou a mio wha ilo atu. Te roa teimi e sili o mātou talinga lo mātou whaavae. O mātou a mio whaatangata le whaatala le leina. A le winga lea o a mātou te talo. Whaamole mole fisosoani mai lo wanganga pa ia. Ina ia mātou sāwa vari tonu i ala te tau e vi i ai oe lo mātou atua. Whaapupula o mātou mata whaeleanganga. E pei ia pei ai mātou a pāti mai o le tangata tau aso sa mātou whaalongolongo iai au a fionga. Sa whaatali mo se awa noa e vala awina ai lau whaamanuianga.
ai ina ua ia maua lea avanoa, sa ia vala au ma le whaatau anau. Lo mātou tamai, o lo mātou mana o fo ile nā, ia pupula o mātou mata whaaleanganga, e iloa ai le leanga o leanga sala ma mātou alo ese ai. Whamanuia i lau e ka le sia, i so se whata whaitaulanga o lo whaasili ai le vi inga o oe le atua tolu tasi pa ia, ta mā le alo maleanganga pa ia. Whamanuia o mātou a inga, whamole mole, whamanuia a mātou whanau, whamanuia fo i le mālo sa moa maona tai tai. Whamanuia fo i Aotearoa nei, ua ta ua o lo mātou a inga, ono no fuanga ua mātou au mawai. Whamanuia le nei ala leo, ua avea mawaa e mo moli ai lo finangalo i lo mātou atunu. Te le lava mea mātou te fia te talo ai ma mātou mana na awai. Ai mātou te iloa, o oe o le atua e te sila fia mea lilo umalava. A nganga pa i ai, wa lea ma whatau waa le tangata. Ai whaa ato atoa mai e oe lo mātou atua. La mātou te talo e tusa o lo lava alofa tu noa ia te mātou. Lo mātou ta mai o le langi e pa ia lo suafa. Yo o mai lo mā lo, whaia lau finangalo i le langi e peio na whaia le lalo langi. O mātou te talo ia, whatasi e matatala lilo o le tangata lava ia, ia whaia iai lau finangalo, ai le o mātou loto. E le suafo ke riso Yesu mātou te talo ai nei. Amene. Vi inga o le tua o saunia whaafitai. Oh, no,
O le launga i le suafa o Yesu Keriso. Amene. E maua le launga i le tusi a le evangelia Mareko, mata upo e se fulu o lona whai upo e fas fulu ma le ono. Whangata mai le whai upo e limas fulu ma le lua. O le whaapupulaina o mata o pāti maio, le tau waso e Yesu. O te mana tua tau vanga whale itua au talavou, a le mātou e kāle sia PIPC, i aso ua tua nai, pe a ma le lua sa fulu tau sanga. Sa whai ai le whale itua siaki, se tasi o tamalii wa sila fia le to tele o le atunuu, i le whaiva o whaafia fianga e ala i whale itu, sa ia whaonga ina ai le tala le nei. O siaki o ia sa whai mapati maio, e mana tua pēr lo uloto e le ngalo i lo mawhau, le whainga o le ai o ia siaki i a Yesu whape nei. Yesu e, le alo tavi tae, ia elo whamai a te au, whapupula mai i o nei mata. Na ona pupula lava o mata o siaki, tilo mai i whai au o lo sawa luma i le au mata, whai mai. Oka, le puputa au le leo si au li i o lo aia nei le hafu o tangata. O le amatanga o le mata upu, o lo o whailo mai e Mareko mo le au whaitau, o Yesu malona au soo, wo o ile ai o Yeriko le lātou savalinga. O le lātou malanga e o ile ai o Yerusalema, o aso e le ai ni taavale. Tusa lava pe o le a le mamao e sava vali lava. Wo o mai Yesu ma le au soo i Yeriko, ato ai ma le toatele o tangata o lo o muli mai. O le masani lea i aso. O fea lava e fea fio i ai le alii. E tumu mai foi i ai tangata. Awa o Yesu o le tangata ua longo ao na tala. O lona mana wha malolo mai. O ana vavenga ofo ngia sa whaia. Ai mai se o le tūlanga ese o ana o onga i le atua ma le malo i le langi. Ato ai malana mio mama. O le pongai lea ua pei ai o se maneta le tō sina atu o tangata i ateia. Tātou wa ai wha le mawhau i le ala i Yeriko. O tangata e tō tele ua fetu leni mai, e fia o uma mai lava i a Yesu se i wā ai. Se i whai atu o lātou manao, se i pai atu i a te ia. Tusa lava pe tau o se pito o na ofu, wa lava le nā mo isi e malo lo ai. Mana tua fo i le fafine sa maua i le maipuna toto mo le se fulu ma le lua tausanga. Aina wha malo lo ina ua pai i pito o le ofo Yesu. O le wha atua tali tonu ma le wha maoni o le fafine na langona e Yesu. I to tonu o le nei tumu o tangata o lo o iai whaatasi mapati mai o le tangata aisi o ia o le tawaso. E ui na pisa o tangata. Ai sa langona le leo pati maio. Whaafonga i lana wala au. Yesu e, le alo tavita, ia e alofa mai i a te au. Jesus, son of David, have mercy on me. Wa whailo mai e Mareko, mō tātou le au whaitau, e le i fia le toa tele o tangata i le tawaso. Whai upo e whaas fuma le walu whai mai, o na matuawa vao atu lea e tangata e toa tele i a teia, ina ia whaalo longo ia. O le winga o le upu whaalo longo,
o le fifi le mu. Aua e te toi be quiet, stop yelling. Le ale mea ua tau mawhai ei tangata e vavao le vala au le tau aso. E leo ta ua mai e mareko le mafuanga ai auta manatu. O pati mai o le tangata ua iloa e le toa tele o tangata o le aai. A wafo i o lana lea masani o le aisi i le awala. O lana lea ngā luenga e ola ai a wa e leo si tangata malosi e mawhai o na iloa atu sa ngā luenga e whai. Wa iloa e tangata lo na leo. Ua se taitalinga fo i le whaalongo. Na ona maena e lava i lunga o lana vala au. I loa e tangata pati mai o shush. Whai atu ia ele nā tau aso fifile mu. Tuli atu e halu i seisi mea i vala au ai. Tau te sila fia. Le whaalo alo e ave i apatele. Po se whaife au to tonu o tata walala whanga i Samoa e Savalia. Ni alata wasia singa i tai ao aso tō nai. E le aise tangata e so ona tautala pe pisa. Ona o le whaalo alo i le tangata o le atua. Whape nā so manatu i le winga o le vavao o le motu o tangata i apati maio. Tō i lalo lo leo o le tangata mamalu wa fio mai. Peitai wa tili ai le whata yo apati maio. Le alo tavi tae. Ya e whaola mai i a jau. Jesus, son of David, have mercy on me. Wa tu le alii, wa le manatu i le taimi nei tuai le malanga. A wa tu mawhape hatu, wala au i a te ia e sau. Fa upe fas fumale iwa whai mai, wa whape hatu le motu o tangata i a pati maio. Ia e loto tele, i nātu ia o loo vala au o ia i a te oe. I la tau na vavao i le tawaso i a fifile mu. A ole nei wala tau wha loto tele i a te ia. Tu ilunga i halu. Halu i le lii o loo vala au mai i a te oe. Wa fesili mai Yesu i a te ia. Se ale mea i te manao o te whaia i a te oe. Tali pati mai o, ia wa ai o nei mata. Ia wa ai o nei mata. O le tali mauti noa i lei whaalewe lawe a seisi mea i a pati mai o. Pau ale mea ua tau tu i ai le wa ai a pati mai o, i a pupula o na mata. E lei whātu ai le tali a Yesu, a ua ia whetala yatu, i nā halu ia oe, ua e ola i lou whātuatua. O ne manatu fia wha mawhawhaina mo se whiau le nei tala, mua, whātuatua e au noa ma le masar salo. Whātuatua au noa ma le masar salo. Lua, wala au ma le whātaua nau i le atua, i mea e te manao ai, e le pine sonatali e maua mai. Tolu, tautala i le mea tonu o loo manao i ai. E le manao pati mai o seisi lava mea, na o na mata i a pula. Wha, aua le mae tautau lo whātuatua, tu sa lava po o loo whai i luma o tangata. E le ipopole pati mai o le tumo o tangata, ai na ia whailo o Yesu o le alo tāvita, o le Mesia sa valo ia. 5, aua le whaalongo i le whaasea a tangata. 6, alu i le atua ma le mauti noa, aua le whaaloto loto lua. Pa ia o le au whaafonga i le neia fiafi. O le aunga o le tala pati mai o mo tātou. O tātou umalava o tangata tawaso. O tātou umalava o tangata tawaso. E moni o loo whepulafi o tātou mata whaaletino peitai. Ua tawaso uma tātou whaalenganga. We live in a difficult world, a corrupted world.
So many people are turning away from our faith base. Wa tele le se senga, te le se senga o le lalolangi wa tātou iei nei, ma le lalolangi sa soifua ai Yesu. O le lalolangi sa matua whaalango lango matali tonu tangata uma, i upu uma i pa umai le fonga o le atua. O ne yaso wa whaatua tua na ia tangata, le tusipa ia matala, e winga ia Yesu, malana tala le lei. Wa vea le mawae o le poto, ma le tele o le tamau ainga, ma ala ua toa tele ua fuli tua i le atua. So many people do not believe in God today. Wa sawa le atamai, wa maua o loa a tangata, wa pongi sa hai le vaai i le atua, o le ana mea umalava. Sa whamatala, e se tasi o whaithi au la nasi e singa, e se tasi o ainga i lona pitonu. O le tala moni lava le tala le nei. Tutu yatu le whaito toa o le fale a se tasi o ainga, ai ta tala mai e le tamaloa. O na whaiatu le iai halo, o au o le whaithi au o le tātou pitonu, o le au te asi mai, po a mailu tō ainga, ai pe iai fo i se mea, e mana o mia ai le soani a le lotu. Na o omi le tamaloa le remote control, o lo uu ilo na lima. Aluane lo ilunga le whaitu toa te le lava o le whale taavale. E lua taavale, taunga taa whailafi o lo tutu mai tutonu o le whale taavale. Li watu le isi tu o le whale, whai le whaife au e wa ai atu le tu le nā. Ia ilo na whaangota, whaasa fulufutu le umi. O le isi au tafa, o lo whaalue ailo na to lua i le tau penga. O na ia whaapea atu lea i le whaife au. Ta vale, waa, o lo ufale, o lo to lua. All these things are freehold. Ua le aima se mea o nei mea o aitala fuina. O le a le mea o le a o toi mana o ai i se atua. Ua o maua mea uma. E mana tua ai le fata oto i Yesu, i le tangata na mita i le tele o ana saito. Wa whapeane ia i lona loto, wa ia te au mea le lei tele wa te wina mo tausanga i tele. I nā nofo file mu ia, i nā ai ia, ma inu ma ia e oli. A wa fetala i atu le atua i ata ia, o oe nā le vale. E a ami na atu lo wanganga nā nei, ai whaima ai mea wa e saunia. Ua whapongi sa ina le to tele o no le manao o le tangata. Manao i mea o le lalolangi, mea e letu mau a o mai le oti e tuu lava ai alu. Wa hanga sala mafulitua le tangata i le atua. Wa moni ai upu le perfecto i Isaia sa whaitawina. Whauta e le i whaapupu ina le a ao Jehova i a le ma whaaola. E le i tutuli fo i ona talinga i a le ma whaafofonga. Ai peitai, o a o tau a mio leanga, wa whai ia mapupuni le vā o tau malo o tau atua. O le melea wa mamau ai ma o tau le whaamasinonga. O le maua mai fo i o tau le ami o tonu. O tau whaatalitali le malamalama. Talo whae o le pouli uli. O tau tango atu le pā e pei o e tau aso. O tau tango atu lava e pei o e o le aini mata. O le mea fo i o lo iai le manuia. O iai o tau e pei o e ua oti. Pa ia o le au whaafonga i le nei afiafi, Samoai. O le fasili mo tātou. O whaapewhia mai oe i le nei taimi. I lau malanga ma lau mafutanga ma lau atua soifua. O malama lau vaai i lau atua. A whai o lo le lei ma mautu lau whaatuatua ma e tali tonu moni foi ma le wha maoni i le atua o lona winga o oe lava o le pāti maio ua wha ola ina. Ai a whai e iei ni mea o pongi sa hai lau ai i le atua.
ia whaapei oe pāti mai o fia ola. Vala au ile li i Yesu e le alo tavitae ia e alofa mai ia tia. O au whaafitauli. O ani mea o lua whea ngai le nei taimi o loo whaafatua tia ai lau malanga ma le vā ma le atua. Vala au ile vala au a pāti mai o. E manao le atua ia tātou popoto. E manao le atua ia tātou maua le tamau a inga. E manao le atua ia ola fia o na tangata. Pau o lea, ia whaia mea uma ma le ami o tonu. Ia whaia mea uma ma le whaato tua ma le whamaoni i le atua. Awane i ngalo le ana le ola. Awane i ngalo le ana le malosi. Awane i ngalo le ana le poto. O le atua, o le ana mea malava. Nga lue ia mautu lo whaato tua. Whamaoni i le atua. Fai maile fesilia Yesu ya pati mayo. Se a se mea e te manao ai o te whaia mo oe. Tali pati mayo ia e whapupula i o nei mata. E whapena fo i le tātou tangi i le atua i mea tātou te mana na o ai. It is now or never to come to Jesus. Otherwise, the opportunity will be gone forever. O whea lava o e iai i le nei vai tau i lau mafutanga maloa tua. Vala au i lau tatalo ia Yesu. Yesu le alo tavitai, ia ea lofa mai ia tau. Fato tua ma le whamaoni, loto tele, au ai le whaingo fie le o langa wa tato iei nei. Ai vala au pea, tui pea e whapeo pati maio, e ti ngā le whaalave lave maio tangata. Ai sa vala au ma le leo tele, e le i a whaina i a teia, a wā ua taula lona mawhau i le whaola tanga ke riso. O ia lava na whaafafonga ina i le tua, e whape na fo i tātou te talo ma le whatawa nau ma vala au ma tui atu i le tua, e whaafafonga ina i le lii a tātou te talo. Whama Yesu se ase mea i te mana o ai o te whaia mo oe. Pe tātou te le whapea tu ia pupula o mātou nei mata. Ia pupula o mātou nei mata Yesu i mea o pōngi sā haile mātou vaai i le lalolangi. I mea o lo mātou whaia ti ngāo na mātou loa e le fitaui ai whai lava. Wha pupula o mātou mata i ami o tonu i mātou e tuso le whasina manga a lau lava a fionga paia. O lona winga o le wha pupula ina o tātou mata ia whawhawina lau mafutanga ma le atua. Ia whawhawina o tātou tangata tuai. Ia pupula o tātou mata whaelenganga. Ia vivi atu i le atua. Ma le loto atua ma le whawhitai. A wā ua talia i tātou i lana whaolatanga. Ai whailo atu e tātou. Ia tātou winga ma tātou amio ma tātou tūmanga. A wā a le mawhaio na tātou whailo atu le tala le leia le atua. E ala i le whatino ino o tātou tūte. E ala i upu tātou te tau tatalai. E ala i tātou ngā luenga ia whaia ma le whamaoni. Whapewhea o na tātou whai mai o tātou o tangata o le kalesia. O tātou o tangata o le atua. Ai le mawhai o na whawhawina o tātou winga mo o tātou amio. Wala au pāti mai o ia Yesu. Ia pupula o nei mata. Samoa, o le tātou fo i leo lenga i le atua. Whapupula ina mata o tātou wanganga. Ina ia mawhai o na tātou loa atu le sili ese o le tātou atua. O na tātou fia lea mawhawhitai. A wā ua ho mai le wha o le tanga le atua. I lo tātou a inga i le nei aso. Whamatalo loto le anganga pa ia te i tātou. Ina ia tātou loa ina lo na whaatasi mai. E ala i le upu fola i le nei afiafi. Ono Yesu. Amene. Tātou vivi i le tua, i le vi inga, wha umai le tātou launga o le pongi sāsā tele, tātou vivi i ai, pese se mātou e kālesia. Wafanu,
Samoana la mai whaafitai tele lo mātou tua. Uma le mātou tapo inga ele nei e fiafi maua lunga vi inga o e la mātou li e peo le vi inga sa mātou peseina. Mātou sauni e malolo, wha wau foi i a whasausaunga a loa tunu. O le tatalo wha mole e leo ina o lātou lotoa, leo ina o lātou fale mo lātou pā. Ia tūma watu o lava manuia ia te i lātou umalava. Tūma maia ia te i mātou umalava nei, manuia o e le tua le tamā, o le tua le alo, o le tua le nganga pa ia, nei ai o i le whaavavau lava. Amen. Oh
Pong Maria le Kanesia PIBC o tara tu mau le li man tango pie o le tato tu mau lama i le li tato te mo le ma pana ia so uma ua pamaya to ai le tato saulinga lotu e pe on fa ponga malu le tunu le ngata ia te ro nei le lano langi a toa lo sa piang pa ia lo tato tu ala mai lan au ona ne pia pi le stonga pa pe ngai ia a rona tu senga mai le PIPC o tara e ma o ia foi o le tai fono o tangata tu montu le kane sia per ane i New Zealand abe ai pa tau ba ale au ona e fai ma fonga pa leo pulenga de Radio Samoa e mai se o mo lungo lo tato tu no leo whainga venga to tofia le tua. Mo mori atu pa maloma pa tai. I lau sunga pa pe ngainga a rona. Ua malor ta pena malor sauni. Pa tai le mlanatu i le tua malona pinangano. Le labo tua mtau wina. Lo tato soifua, mo lo tato wola pa le nganga e ala mai ana piango pa i o le sulu i o tato vai o le mama lamba i o tato wala. Pa malo pa tai. Pa tai manatu mai. E lama no tana i le aso ma le aso. Lau tō ngā venga le tongina le Radio Samoa. Lo tō tau ti ngā. La le apostolo. Leo se me pa leo ngā lo tō tau ti ngā venga le atua. Pāptai manatu mai. Leo whai ngā venga tofi. E me se lava le tō mara tō psoso ani. A wana i o tātou tō asin sina o lo tā lia mai e leo lava i maru tā poa i mo le ato tōne maros. Le tū lae ono i le afiafi. La tō tā lia mai ai, sauni ngā lotu, e ma pia lava i la tō e sani mai, e ma maripa malo le au whinga venga. Ba tō aripa malo maripa aptai, a rona pa aptai maua ma no le lei, a tā mala pea e. I aso e ma puta i foi, ia e malanga atu i le lo inox, ia le foi mai, ia le lava e, ngā lua lava e a si oso, bane o pa ia mo manu, pa aptai lo manatu mai, pa aptai foi mo le pala awina, o e le atua, ia misa paritua ia amatiba, ma le nofo ano, ia, ua puritua lama i tā alonga, ma vea tā wasa mai e tā ua, ia le ua tā tau mo le li, monon pingaro ia maua ni anganga, vato le wha maa loma le whaaptai le se watu ia alofa le ni, whatu mawina lana wha unga i lau sunga, whape ngai ngā ronda, ia besot paritua ia amatiba, ia walama le tau suino le vai o le soifua, i to tonu le kane sia PIPC, o le ngatai lea o le pogo, le o tai fono tangata atu montu o le kane sia pereperan. Ia, sanga iane ai o le tai to ifo manu, mo beso pinangalo mo lo malo si tino sini le nganga, o lo au onai le atua mo lona be inga, i aso uma, pa tai mana tu mai yang lele li, o apo info panga se lo e kane sia, ia iale manuia o le li, ia, mo lo malo si ngalo e lo bana wina mo le atua mo lon pinangalo, a ngai maoto malawa ni fiafi uni a pese atu le ala o le atu soifua pui lo soifua tau no maoto malawa e mase si o lo kani si o lo tapo io fai van ni fiafi a misol pan tu a nativa man no por ia pe lo al muia
ia manuia po ila no atu mano longa le aso atai ia familia le tua saunia le ni sa lao le nei tanto e felo ai pe ai familia le tua le dua ngano lu ai i te tono le kalesia PIC o tara ai fa tailo natu mai ai batu ia nei lao le nei ia mo le po ina lo fa mo po ia inga ia mso i lo e kalesia ia me se fo le kalesia o pe ane malengang fa no arona tai atu taito i lau fonga fo i lene yaso ia mese upu matango fie ua whaamanui mai ia o pei lava fo i na maali i lau saunoanga o le tātou ngā luenga e whaasoa ia o maua fo i na ia avanoa ia pāwhitai o na o le amana ia fo i o sa mātou leo e so soani le ngā luenga e peo na whaia i le aso sā ma le aso sā i le tō tele o lau whai ngā luenga dia nama ia vele ni avanoa e fa talo fato e foi se mato i kalesia fa aftai mo le tapo inga te loe e se lava foi langa le leo le atua e pisi lava foi le tele o fea o mga luenga e lava foi ava noa fa penei e peo na e sao noa ava noa le au mau ai ta milo ai le fina ngalo le atua le lalo langi ala i si leo fatau va ia ai o le ava noa e peo na au mai fia whailo atu taito le mātou mawhitanga whaarfono Samoa e i kalesia Samoa o malava tono le tātou PIC. Tāpena ina le vai asofou le mātou loto o le tūpulanga o malava e te tala alo i aita alonga o le sasama le mātou kalesia PIC. A matala i mātou kirikiti le aso se fulu ono. So o ai ma le mātou o i laso iwa, so o ai ma le mātou volipolo i laso atoa lava laso sifulu ono. Ia wha umo i le mātou ta alonga foilia le tak mat koso ngā maia i whai unga o Novema i o nai ava noa. Wha aftai ai o nai ma whai ona whai loa ai fo i. Le taimi li tula i lima le vai aso asau, mātou fuafuanga fo i se mātou i kalesia ai. Alofangi ai le tua i le mātou ngā luenga. Tua a fo ima. Tupu matamali i o loa mātou ngā lulue fo ia. Ma eu fo i langa le leo le atua i le mātou ngā luenga whaafitai lava. I lo nā lofa. Ia whamanui atuai, tātou e kalesia i o Tara PIPC. Ia manuia lava au tau a inga i le nia fiafi. E mese fo i o whaasaunga o le afiafi o le weekend, o le long weekend, o le Labour holiday. Ia, whamanuia fo i le atua i tāpenga. Ia, whapena fo i ona whamanuia si o tātua tunu. I mea umalawa o lo whianga iai. Ia, whapena ona iai leanga le leo le atua i le afale, ma le afale. I tātou whawhianga iai ma le ali. Ai toi whaftai atu taito, whamanuianga i le māsalo salo lava. Oni wa e tala fo i ta aso i te mi o mawai. Whaftai e leo maia ta mea lilo naina nā i loa i sisi. Aia whamanuia lava le tua. I lau sunga whaftai mo le tautua ino le atunu. Wa loa lo soifua. Ia e peo no whai atu. O le nā lava i tala vau wā lo soifua. Ia le tua. Ia, o la whapea no whai tātou te wheloa. I fo i steimi o mua. La fo i steimi e maua i le ava noa. Whapea nā lava na fia. E whaasoa le avanoa o maua. I le suafo Iesu. Amene. Ma rota noa lau sunga pengainga aruna whaatai tēne lama e le umalawa le pia tātana noa ia pa yaso le li ia lopa tele atu ia matiba manofo alo mo le lua malo se ngāru rue i tono le PIPC o tala whaatai o le ua sa o ta ua o au kilani sipo. Ya le ua ka o le ua manga o le ua wa pipi le mua au kilani saute no ka sipi mai ngai le la ka wa le se menga se ya la po nga se mai mai ka was ngo ka le mo ka wa kaulanga ko yo ai ai pa te le la ma rona pa atu panu ia po i mano longa le holiday ata yao via po se lo e ka ne sia pa se po ia se po
e awhia mai e te whaapa ia ma whaamanuia a mātou sauninga ma le nei whatasinga a whio mai Anganga paiae, anganga paiae, o oele paianga, o oele malosianga, ia e mafuta mai, ia ufanau vai vai, a fio mai Anganga paiae, rina e awhia mai, e te whaapaia, ia au nei, mātou te amai, ia whea we whai, a whio mai Anganga paiae, anganga paiae, o oele paianga, o oele malosianga, ia e mafuta mai, ia ufanau vai vai, a whio mai Anganga paiae, rina e awhia mai, e te whatonu mai, mātou te poto ai, I taimi pongi sa, o oele malama lama, a whio mai Anganga paiae, anganga paiae, o oele paianga, o oele malosianga, ia e mafuta mai, ia ufanau vai vai, a whio mai Anganga paiae, rina e awhia mai, paamalosi au, mai la
jore mai lua su tonu mara velu zo wate ai le tu lai fitu toi pataro pato le tautu ale Radio Samoa su lima i vatoru a mo le piapi o le toia sapo i o le nei masina le wolu su fitu oktopa du olu patanopa lava patanopa ya tenu malmano ya tenu lo mau mai foi le tautua le Radio Samoa su lima i vatoru a mo tautua mo e fitu aso le vai aso lua su pai tu la ma lor porau maro le tenu pa mano pa tai foi le openga le stofi ya me so tutu la ia to vine fia tala le su keriso wani nganga mo i molon mano pa tai le wanga i fo le la po yo le nei aso ia me so danga at fo i mano longo le po ia male so mano lo ataya le po weekend pa nia ne ri pa tala pati a per nise o so bane male hainga i Manukau City pa tai mano lava le mapta mai pena po ia pais le apa pa tai me fotoa ia o mai mo mai ainga pena po ia pula le au langi mai i Amerika le au pepe pili o ane ma lo lava pa tai maratua i o tara ngata lea o Emma Atong ia o mai mo mai ainga i Melbourne Australia Katarika Elisana ia o pena po mai mo mai Brisbane Australia ngata lea o Fale Nose ia ma no lava pa tai sunga ya ve asau foi mala hinga ya mano lava pa tai map to mai ati na e pupa ya mano mli por sa pati le ngatalea o yoga peka baingapa ya mano lava pa tai ma puta mai timaru ya mano lava o mo mano lu ave ma oe la tansia ya mano lava pa tai le ngatalea o fenika a lama male ainga ya mano la male maputa mai fo i Rosalina au pa au ya malo pa tai le maputa mai le ngata leo pai langi Perez ya lo pateleantu alo sina anti mai Merabet ya malo la male maputa mai tau tu ale Radio Samoa lo pionga tau i leli unasa Sofia Leonta ya manofualo lo patu mo nei o tātou ainga pionga tau ili ia malo pena po le pionga tiu malu ia male ainga ni nika tu ia vi ia malo lava le mapto mai le vainga le piapi pe po ia Victoria Liz Shu talayo ia malo lava pa tai ila to umalamo maputo mali tau tua ane Radio Samoa sulima iwa toru a mo ya asesiata to so pa marmalo yeso keriso patalofa so se mo tanga singase i mo to malawa ano pai tali to nulamba ele pingo fie lo to onto ai o tinga i lungo lo moenga baba ya e le matango fie o le lofo le ni o le na pauna o le ala te malo lo ai o lopa tua e te mano lo ai tu mau ai mai e tari ton nei se me pantai le li o ala sa i linga silinga tari se ul fa mo nei se me to tu bane ai na le tato o sa o ai le li ma tu a to ia o tato matianga le ai se me pantai le tu o lana fa mano longa e pa ia tu pa ia ne pa i fo Mawar tato mano si tato te o ngā mo i maron pina ngano a lofa tu por klame. So se mauta ngā se mauta malawa au ke nani ma no tu a oi pe fo i o atu no o mamau ia a lofa le li lana pa mano longa tato te mano losi ai. O mai le nei kai kona e o lofo salane o le puna Mama
Fa'afia mai ali I fo mai E te ae fo I le tinga masani Yesu e uana o e Lo unei toi fa'amoe Moe
te pese ma whawhetai no alofa ua e manatu mai ai mai o le tu sa o kolongai losu a wha Yesu o manolo ai lo atu ai o te pese ma whawhetai no alofa ua e manatu mai ai mai o le tu sa o kolongai losu a wha Yesu o manolo ai ko loku atua o le atua whai mawenga e malolo ai e ua mawhatia i awenga e amala au ma le whatuatua i losu a wha atua o le atua whai mawenga Mea uma e whaingata I manatu o le tangata I whaingofi e pe a whatua tua I losu a wha O le tuku I na atu Mea umau te popole ai O lohu atua ua ia lofa mamanatu ai O mea uma e whaingata I manatu o le tangata I whaingofi e pe a whatua tua I losu a wha O le tuku I na atu Mea umau te popole ai O lohu atua ua ia lofa mamanatu ai O lohu atua o le atua whai mawenga E malolo ai e ua mawhatia I awenga E awela au ma le whatuatua I losu a wha O lohu atua o le atua whai mawenga atua o le atua whai mawenga E malolo ai e ua mawhatia I awenga E awela au ma le whatuatua I losu a wha O loku atua o le atua whai mawenga
Be, oh, I ever tell you.
le e tau si mai se pong mani le ang papaya o nga mai si o tātou tono o i Samoa. Ia, leua, pa mai ato ele tātou porkalame o a se singa i mautanga sengase. E tau lamba be ia na o pese pane anganga o vi ingaro tātou o tua pai ma vai malu. Ia o e ta oto ai lunga o lo moenga. Ba ma ia ai le mātango fia o le li maron pa maoni. Lana pa mano longa e pa iatu, pa iane, pa ifo. Mo le mano si tātou te ao ngā mo ia maron pina ngalo. O lo pātua tua te mano lo ai. Sapa ponga pa nei por klami la sao mo mua pia tātou lia i le alofa malanga leo lo tātou tua. Baru minute o na tāna le tu lai. Balu tāna, balu mana mano le upomoni pasta titi sa le pia marpatua ia tānia. Tātua ngai tu le tu lai iwa toi whaolona le unua i alofa tau runga stau tua le nei po. Ai pātana pātu. Sia wo ya Dr. Mangele i Evandale, Riversdale, marpatua ia line marino poalo. Dr. Mangele, lofa te le atu, mano mo ngān. Venga le nei, uroa pena na lua ngānu lue ai, ilo pātu. Dr. Mangele, marpatua ia line marino poalo i Riversdale i Evandale. Ea, manuvia po i mano longa, nia po le holiday atai au. Patala patu po i a Vito Lia, Les Ashu, Taliu, ia alofa tele atu, pena po ia leo pepe pili oane, marpatua, i o tara, uzo ia Sam Kuhn, waiu, uzo, alofa atu, ria, maro longa i Australia, Rosa James, mai Australia, alofa tele atu, ia, pena po ia Emma A. John, ia, alo maputa mai Australia, ia, mai lato umalama, a tika, tui baiti, ia, maro lama, paputain maputa mai, nga te lea lopa te lea atu, e le tamā maratina, whātu ia e Peru, ia male paratua, tina ia Rebecca i Manukau, paputai tele lava, pāmnia le li, le lua pāponga pēa, tautua i le aso ma le aso, paputai moro whaanga, pena po ia le uso ia Ioelu, ma le paratua ia Otauta, e leo tu fua le langi, paputai moro a lopa ma le anga le lei, ia, tai me whenua i e po, ia paputai tele lava, Ioelu, patua ia Otauta, e manatu mai lo patau wha, pamnia le atua, le ase i puwai te watu mo le soo i le mawia, lo patu mo lua, mai lo matua, ia e Peru, ma le tina ia Rebecca, ia ma le malo le atunu, nai minute, on tato se ele proklame na e manu malo le upumoni, Pastor Titi Salpea. Oh,
Li'i atuia ila tatoa li'i le atua mamana le tamasi sili le amalofa matau te iwhawatu mathi ia lo mamalu ia whawhetaya le tupu awau whawhetaya le tupu awau ia whawhetaya le tupu awau Yesu kerisa ole alo e toa tasi le tama imamoe ave ese amasala ale lalolaki alo fama ia te imato ia whawhetaya le tupu awau whawhetaya le tupu ia whawhetaya le tupu awau Amaia le file mui o utamata o ene a fio ile a tamata o le tama ia e taulia la mato o lenga ia whawhetaya le tupu awau whawhetaya le tupu awau ia whawhetaya le tupu awau Uana o ele tasi pa ia na o ele ani I whaatasi ma le amanga pa ia Ile mamalu le atua le tama ia whawhetaya le tupu awau whawhetaya le tupu awau ia whawhetaya le tupu awau Sipamania le sina pili mui no wa tulai marita zo tai lima minutu te ele tulai valu tau tua de Radio Samoa Sulima Eva Todua Mo, Lewa Tapen My Bas, Tati Sanpea, Male Patuea, Tania Tato Proclame, Manuma Lolo, Moni, Smaila Ponga Samoa. Ia tachala lau whaalogo Ia matala whai totoa Olo uloto Sauni e talia Le pai mai O lau upu lawa fionga o te olai O lau upu o le sulu I o uvae Le mala malama fo ilea I o uala E papoto ai patolu ai Le soi puanga O lau upu e paia E ai le mana Wa o falo I le upu mai lo fofonga Le ali e ua o
Thank you, Jesus. Hallelujah. We worship you, Lord. Hallelujah, hallelujah. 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 Aulia mai foi le nea fiafi, matango fia tama. Lo matu watua momoli antu le nganga whaafitai tele. Amen. Whamalo whaafitai. Hallelujah. Nenga tole, a fiafi e whaawawa ima. Folo ine lau pumoni tama. Lo matu watua. Praise God. Ao se a fiafi foi tama, wa una ipea male whamahulalu i lau fio. Hallelujah. Whaafitai ate o i mea uma, ma taimi uma. Hallelujah. Whaafitai tele tama. Taitama. Praise God. Whaafitai le sou, i whita, i whaingata. O le file mbu foi lo mantu tu o lawa fio le oli lo wanganga pa ia whamalo whaafitai. Hallelujah. Salotonga e whamaoni tama. Praise God. Ia whamanianga ato ia wala isi esilenga teletino sirilenga. Hallelujah. Le manu malo ia i e whaavavau i mea uma wa whaia mo i mātou ona o lou lava alofa tunoa. O lou le leile ua mātou le lei ai. E leo ni ngaruenga se tasina ne mita. Vi o e whaavavau anga le leila mateina se o lava ina whaiwina le ne fiafi. Whaafiloi se manaonga whamalia i se ngalala. Whaasaloto i se loto o mawhatia si tiani a venga ngau siani amo i le mana o lau upu le nei a fiafi. Hallelujah. Au whengau yo ia ilo wa nganga pa ia tama. Praise God. So se ma ilo mātou atua pa iatu pa iane pa ifo wa au whaamalolo. Amen. E mei se o ni awa noa tama. Whaia i se filfilinga poto se tasi e lei filifili mo lau a fio. Praise God. E ua lava ma le loto le tangata o lofina ngalu ia whātaunu i na whaangaina tama. Le ola whātau wa, ngā tia tama. Hallelujah. I ume umo i lo viinga, malupui e mātou umo i ua aolofa. Tu mau ia teo le viinga ne maso umo. Praise God. Ala ia teo i e sulta talo o le whaafitai tele. Thank you so much, Father, in Jesus' name. Hallelujah. Amene, Praise God. amene. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Father. Ia vi ele lo whamalanga leo le atua. Ele nei fo i tu lao le afiafi. Ia whapena ona tua tua ile au whatalofa tua i porkala me manu malo le upumoni. Ele nei afiafi isi o tātou atunu pele o Samoa. Ele swafa whapelpele o Yesu Keriso. Whatalofa tua i fo i so se tasi lava. So se Samoa lava. So sunga whawhenga inga mo lātou whatua. So se taitai lava. So se tovini. Ia au sina o Samoa. Sa mama tina matua. Uso matua ngane whapealo mwhanau. Whatalo whaatu po kalamele nei fiafi. Whatalo whaatu foi. Iso se tasi lava lo whapena ona maua mele nei po kalami. Ia ilunga le YouTube. Ia Facebook. Ia o fia lava lo awa tuaile au nanga. Le tautua le nei ala leo. Whatalo whaatu. Whatalo whaatu foi. Iso se tasi lo whapena ona no whatalo. Wale nei por kalamea mai sele fa nga ina la ona fatau va. Yo pufurfola le atua fatalo fatu. Fatalo fatu fola ona ya taito tama ya taito ma lolinga lue fa manu tele le atua la usunga male ainga ia le atua. Ia te fatalo fatu fola usole ne fiafi ne to vine sunga fa fenga inga molato fatua. Ia le auso. Ma lo lava le folau ma lo le ngalue. Ma lo le fatua ile atua. Ia mai se fole nei aso sa whapena ona whatanu ina i whamoe. Ia ma lo lava whatai le atua nisi fwoi whapena ona whai malanga mai. Ia tato ma futai le nei aso. Ia mai se fole au uso. Ia so se tasi lava whapena ona tato ma futai le nei aso whamoe. Vi ia le li ma lo lava. Ia lasi se whatalo whai nea fiafi ia le sunga foi le taitai o le avea ma ave fe au le nea fiafi ma le upu forfola le atua. Ia nātia lava lo tangata whatau wa.
I le whatau wā le atua. E whatau wā lava lau sunga. O ta ua tangata i le wā ai le tele o tangata. Yeah, it's all right. Ta o mai e whawhia fia i le atua. Ia mai se le upu. Mai la fionga pa ia le atua. Whaunga ina i lau sunga. Ia, whapena o na tu maule whaunga mana le atua i lau sunga. Maua pele malo si whale anganga mai le atua. E folfola ila na upomoni fa manu e tele le atua e lau sunga ia me se fol por kalame ne fiafi ma le tapo inga fo ia li e kalesia i fa pel fa nau ne fiafi le swafa fa pel pelo Yesu Kiriso. Praise God. Hallelujah. Malo. Ya, talofa lava. Ya, sio tato atunu pele ile nei fo ia fiafi na o fa leo le tinal fa talofa ma le fa filoi. Ya, malo mai dia nei fo ia fiafi. Fa ftai le tua. Ya, bifo na taua. Ya, sa fa tonu le nei aso ia fo ni sio fa mo nga sam fa tonu le nei aso. Ya, e pe na fa so le tato uso e le ise si mea. O fo ni pol kalame man fo ni fa mo o fa tonu ile lo fo le li. E leise me siri aku le kako whaafitai mai le siri aku a nei lo tātou whaafitai e ala i le whaolatanga a toa. O man whatau no ulungo le sātau o lona le leile ua tātou le lei ai. Amen. Praise God. Ta ua mio tonu wina fuina le tangata. Leo ni ngaluenga ina nei mita lava se tasi a. Whaafitai le tua whaamalo foi le uso le tāpuai. Ia i foi ua le mwhaina pa au mai o niso le uso. Uso au auna ia lo whaafonga le tua. E tanto nunga sa tau no futapua i mai e tu sai malfa mai moi ia ma tau whiloi. Foi monicho la uso mai Samoa. Me se le whawhengainga malfaltua monicho la uso. Ia, ngā ti alo tātou whatawa. Pe iam kou whafonga i loka leo, se pe kukuru alka kou whaleo o lwa ia ka ngaka. Pe masi de paka, pe paka le masia le mea au iai le lofo le tua lo lima tai ilo na nganga pa io maulunga i sona vi inga. Ia ole na e uia foi na tanto lo fai tau atu le tuspa ia. Te lo tala tuspa ia, pe tatu te vivi, pe tatu te le fie vivi. E so le, e leo nge vi inga le tua. Amen. O lumolo na no fali fai mai ia. Ia, e foi ia la wali inga a. To ine luas fulfao angelu, po ni angelu e mano ni mano o mea ola e fa. Ma tau tia i o le tua le na, e vawhetai, so le. Amanga ia sa tātou whawhetai, ia o se viinga. Amen. A fuo nā mana ia, ina ua tātou whamaulalo mā mana ia, le taulanga ola, le taulanga anto toa, na whatau nuu, i lungo le santau. Lua o, lua wha. Se tua ina lofa se tamai na whamaoni. Tolu fitu tasi lima, iwa tolu le numera. Ma whaina e walau mai ei, pe a e mana mia se wheso soani. So se vaenga o le tuspa ia pole upo le tua. Sia o onga te fia. Mana mia le sosoani. For those who need it. E mana mia le sosoani. Yeah. Tatu numero 9 whaine walau mai ei. E whaka waa mako ka ngaka soli wa ngau ngau ngā. E whata waa. Ia ai o le alofo le tua. Ia o se oli sanga o se mitanga. Ma le wha maulalo. Le au auna o wha o ngā ine le tua le ola. Whata waa. Ia wa wina ma folo ina ia lana upu. Ka ngongi al kuspa ia ko se mafia al kusi soli. Mafia. Ia, o ai ka ngaka whainga ilo ma wha malama mai ngangi mea. Tu loa, e leia masisio ka kou e malama. Ia, e ina ua wha maulalo lale loto te ngata matalia mamana ia Yesu. O ia leo le tali o mea uma. Ia nam whai leo na te tala i le tua ma wha malama ina i le upua le li. Ia, e tu saila malinga rua le tua, ia ma mea lofa ua ia fo ina. Ia onam whaila ona malama ka ngaka. A wan wham talanga tuspa ia, o le tino, e le malama i me whale nganga. So therefore, e se alaka ko ur kuspa ia alu farsa, umale loku, ia ku whaila ia siri koe kango i lisi aso sa. Leo langa lotu nasa iai, o te tautino ma te tautino sa mao mai e fo. E le kusia kula se lima ia ki o kou le whaia e o mangi ke mi le ae ngā le keua i ngā kuspa ia se o whailisia so sa. E le kusia kula lima. O ke ika. A le mate tautino sa mate o mai e foi. A o alofangia nei la. Ia e fia tu fatu e fia faso atu. Le alofa o le tua o le ua pupula i o matua mata. Amen. Ia o le loto le na e faso atu le alofa o le tua.
e le tala noa tu a mea wa tusi atu se lima e whafonga la e ke o ma akipe mafa le upo le tua inisio o taimi ia e o la ua ia te talo ma le talasanga ai fia manuia kau a olu wha maulalo wha longo le upu te tala yelo loto tala tuspa ia amu ia e fia aima fia feinu i le ami o tonu o le tua wai maona e le mawhainga e maonga pe e le fia ai ai e fia ai la ki fia ai le ami o tonu o le tua ia pe te fia ai foi le upu o le tua ai fia kausami sesi mea ia tonu foi e ko foi lo mua pe fia kausami se pisu po le alava le a ia alo na whainga ta e alo luanga ka ko i foi lo mangava ai aonga ko alo mua i le upu o le tua e le ngata awa wina wha malam la maina e o la ina le tangata o ka se manga i sori beautiful beautiful praise the Lord o se tasi tau tinonga ta malone i tangata ne o lipu filfilia apostolo filfilia le ne o Paulo monu ese especially pa mai lana o te le mwhai no wha malo si mawa o tuni mele awa o ina ia o ele tua Amen. Kalangoa vema inga ia mawhai ona tu maupea wha manu eina tangata nu ese na ia tape na ina whamai o le valaule le tua lona soifua na veo ia ma se au na e tape na ina nu ese ina ia tali le leia le taulanga nu ese ele na Paulo se tangata o le tua na lave manino tu spaia al fam talanga tu spaia o ia lea ia na mawhaina wha o ngā ina le tua ia e a o mai tātou tangata nu ese ia malamalama i le tua le ka o le tua Israelu wa le tua Israelu le ka ko ke o lai ile famtalanga na tu spaia ai tātou so atu i le loloto ia ona tātou whapea tu foi le ia Israelu ia mako ke whaaloalo mantou te whaftai le tua ono o tau tangata Israelu o le ua tā ua o tau o le nu o le tua na whatanga ina le tua o tau e tā ua o ia o le tau o tua po le tau tamā ai a tātou tala noa atu e tau so atu i le loloto ia le whamtalanga ia ona tātou mwhailon whapea tu foi ia Israelu ia malia la kou loko e muri nge ia talia o tau e le tua whatanga e le tua o tau e taua o ia o lo tau e tua taua foi o tau e le nu o le tua ia mali e i kanga mua kui au kou ai ona por kalame ai le tua ia ona maulunga lana o tangata foi e to lua tu spa ia Samoa na lo te tala le vanoa ia e fai wa ke fia ke fafonga ia usi pela fafonga a fai o tangata ia to lua tono tu spa ia o tangata siria ia kaua ka ko Samoa ia hallelujah ka whalongolongo koe le ia o kai ke whale le whalongolongo ke lo kai ia e kimi ka ke whalongo koe e kupo alo ka lofa sio ka kua kungo Samoa e whalo le mea po ai e sao ia se mauolo ia taofi o le ase history o lo ka ofi lea ma so le Samoa ai lo watu nu pele Amen. le lau tue whamanatu ia te o nefiafi I can understand ia le soifuanga le tangata i whaolaina sao ta iai foi e su e apo ai e siri le longa malama su e apo ai e uia e le ima se sio kakonga iai ia ai akala ngope ia ngai kukua iau ka whaola a fi ngau ngil Samoa i tala tu o Samoa ma me whapea se pe ia ngai kukua iau ka whaola kupua ai whai kau mo soli le whakoa e whangau ma o whanau ma iana na fi se i tūlou soli ai ka kukala ngonge Paula le kusi Samoa Paula le tusi a tala no mai e te tali tonu mai Amen. Paula le tusi e mawhai na whaavai eilo so i fue mawhai na so soani ia te oe, ia te au, ia i tātou. A fionga pa ia le tua. Au nise tua tusi, ia tu loa, ia ngā le sua e o mea ma sua e po ia sirilong sila fia. Ai umangi, ele ama se kusi o ngā kusi a vea o i le langi. Nothing. It's the matter of fact e a ki renga ma mao e ma le tua. Alau pa Yesu e whapea, either you with me or you against me. E le mawhainga e kule o ngā kokong, o le laka pie e le si au le si piko, ma le si au le si piko, e le lau fori e kule o ngā kokong, ia mga ka fua ia ka le si piko, ma le si piko,
Ai se ia le au makamaka e ka le si au o le si vaenga ka le si au o le si vaenga ia ngale makamaka ku sa po ia malope fa inga doesn't really matter. Au mela le atua ia o nga either you with the Lord or you against the Lord. O le tau la le upo le tua e feso soani ma o wina ma tau alanga ina ai alofa i le tua Samoa. E ui alu kako alofa e whakawha e le mwhaing whakuseinga i le alofa na alofa mai le tua i tātou. Ai o le fina ngalo ai o le tua. Whai mai lana upu. E au no tātou alo lofa atu i le tua. Amen. Vi ia le li. Na o Yesu le tūlanga nama toi whamanatu. I alofa atu i le tua i lo loto atoa, i lo manatu atoa, i lo malosi atoa. A te loina ua whataunu i lungo le santaulu. Ia ua ese lo le whi au mawalunga tele. E le teimina o Yesu le upulea, ia ato atoa ona le lei la o tau a mio, e whapei o lo tau tama o i le langi, e ato atoa ona le lei o ia, whafonga le lei a matatoa whamon Samoa, e le entai toi kako le awa onga le na. Ke le yo mea, wa levanga pepese kako, e o mea le gaming ei, I believe e o mea le teimina ei. O le tele yo mauma o onga, even o Yesu lai whetala iai, e taua tele o tatu malama Samoa. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Fa mai le mauna le apostolo lo te fia fa so pe pa Yesu fam talanga to mo ne fia file lo ma es fulima. Ma ye le ma fa no u tau tala ma fa malo si se mele ingalu ile tua ma o ina ya ile tua. Amen. Taua yo lo malama. And it's a lot easier and it's better and healthy. You know, le tala noa ile ngalua le ngango le tua ua e la ngona ina e la ngalua le ngango le tua a lo fa maunia ile upua leli. Wai whaingo fia nga kako whai mai nga whaali le tua, nga whekalai le tua. Of course, o lai whaali le tua yuna tangata. Of course, em whaina whetalai le tua. Ai ole mea le kupu, ole sawal whaalinga. E se ale mea kami mai lau whaalinga, e se ale mea le whamkala le kuspaia. Ole whesiri, e sa o lau whaalinga, pe sa o le kuspaia. O nga whainga kāle ina le mea, Ia le li ala vai faali le tua Samoa si fa fonga le matutone e fika foi soka kanga ka fa va pe ia le vo vai mai e le faali le tua se fa mo se fa longo le o telinga ni ke vo e fika ka ika e lo foi Yesu ia tatu e lo mo kwa lo foi Yesu ia tatu wa fa longo foi me se tasho o no foi me so le ese el fa wa o le tua ia Samoa ia ke le ropo fel kuspa yo kusenga O Samoa, vai merkala kuspa ia angale a Yesu, o levan kalili. A fua tala tuspa ia, nu ese fa pau whanaunga ale to asa. Se koe whesidia o ele te whafonga ne fiafi, so tamaso tina, se uso se tua whawhine, se au no whafonga ne fiafi. Se koe whesidia whamolmole. A whail whamtalanga le tuspa ia whatatau ia i tātou, o le whalupenga leo Samoa, a koni kuspa ia. Kua ia whalupenga ia e whalo, solo po aile sa o te se Samoa. Whalupenga le tuspa ia whakakau Samoa. Whai mai a, nu ese whapau whanaunga ale toa sa. O le whasiri, e te mita ia mea. E ta ilo ia te oe, sole. O le talia titi. Na lo ta wha maua lalo a i le tua. Amen. Na lo ta wha maua lalo a ta ulo whamel whanaunga toa sa alo na winga. Na ola mai. Ai whakalkari oki e leise wha mai moe. O te ita wha mole, ai wha whafonga lei matuto, o tala lea tuspa ia. Amen. Ia whaila wha mtalanga lea tuspa ia, woka. Ngā loka wha maulalo ai leri, wha whetai ata mā. E ui a sa mua i ta uai mantou al whanaunga to sao nu e se wha pau. Ai wha whetai, e lei poloka i loa lofa. Nā au mai alau sila loa lofa, i o matu te ngata wha tau waa. Nā al wha whetai ia. Na o le whawhetai a Samoa. Hallelujah. Praise the Lord. O mei e kako ke kalakalango i Samoa. Ia, e pea na whaso atu. Ia leli. Sa, ia. Hallelujah. O le alofo le tua. I le tino a ia. Ia. A kalango le kingo ia ka ke langonga. Ya ka kalango foi kingo i se mea se soka kama i kupuanga ma me whapenga ia pi whapenga e mika kanga ka i longa kupuanga ma menga ia ai whamakala kore kuspa ia le me sole ai la sole ngā loka whako e se ama whamaulalo ma whawhetai le tua whawhetai ta mai lo walofa tu no whawhetai lo manatu mai ta lo whai a matou ana le seu nolo walofa tu noa
Ia ngā le soifua mai whakarikari oki. Ai a oki fo, i le manguia le oti. Pe kumulo maliu, a le ai e su leo langa, malia lo loto. E mwhai anga kumulo malia e, tumulo maliu e whai malanga i se pelau e se furu afe o ko. Lewa e alua e koe, mawhai a. Mo ngā lofa a inga ia pelenga, ia ai tā lofa pēr whai a. Ia, na o ai toi taimil toi manawa. E te lei wha maulalo ama wha tanga i e su ilo wolanga. Me te lia o ia e mari ma whaola ilo wolanga. Whamtala tuspa ia. Tele i o angsala tuspa. Keli, nai ki sila fia. Via leli. Al whamtalanga tuspa ia. Whai mai lea nganga pa i o le tua. Na te whaali lea ngasala a mia tonu wha masinonga. O le anga sala, o le wha tua ia Yesu Keriso. Ala me ole ka ua isi anga sala. Wale me ole ka ua mo ye e saule ngang pa ye sala nga oi le whao mea le. O le a lava le mea ma le mea wo foi me ole. Mafa inisi e ka le sia. Ala me ole fai merkus pa ye ole anga sala le. Lo sori o sapaki o lo le fai o se furuai o lo le perko meinga. O ala vanga mea uma. Why? Whaftai ai le tua sa moa. Le tāua nol tus pa ia. Tāua tele. Tāua i o le tātou malama lama i le upoleli. Langa kaku ke alu sei tu lo e alu lo tatu le malama. Ia ona whainga tālea o le mea o le a mawhai o no o iei se tau mawhainga whapena o le ma ele ngā a e le te tau. O le alu lo malosi e tu i vale ai lo malosi. Whainga tā. Ia o le sosoni atu. Ki o fufoi pēa e fia ulo vale mai fia whaali i le whiau. O le whiau o le alofa. O le whiau e sosoni atu. Ia e le fietalia, ia a tonu la lea whaina, na i risa mua, na e whawhetai e lona loto, na e popolo na whatawhata, na vivi e le tua, a tonu foi, na e kuri e ma whawhekai le ri. So ole tū langa lana, e le mawhaiala e le whaalongo ma le karia e le skangaka. Nga poloka i le manguia le loto le stangata, even i le teimi o Yesu Keriso, o Yesu, ia o e whakusa ia Yesu, o i o le tua e o meuma. E na sa wa atu, ia na te whaitau atu tuspa ia e whakua isi, ia e lama isi kau a Yesu i maa. O ila ka koula le o e fo ia mea. Nana laina la fo Yesu le upule na asa moa. E le sili le au auna i lona matai, a whaina ino sia le matai, au aunga. O e olo au auna i lalo na matai le o Yesu Keriso lona suafa, ia be prepared. I whamakalanga, o alawangi mea ka mawhai a kensi a te oe. But it's okay. Ano pa Yesu mai amu i o kou sole. Amu i o kou pia kuwai fuoinga, kuwai pepelo inga o kou ona o wau. Amu i o tau. Ale mea lai e lu i e ka kou i e wha amu i e Yesu, whai mai. Ai e ongo sai. Langa i le kau i o i lalo ngewe mai. O lo i le langi, lo o tau taui. Ia kongo ngā fwoi alu i ongo sai le skangaka, ia koe mamuru le ongo sai eisa, se ua fifo e ongo sai. Se ilo ngai o i lunga whakua kaui. Ia pe a whaifo ngai o i lunga i le manguia. Whamanuia le tua i ate oi. Ei ma vesa pati mo Yesu, ma loa le ongo sai. Ma loa whafkai le ringi i aso a. E la apostolo Paulo o te lema whai ono o whamalosi mo wa matau tala ni mele ia wawina ia ue le tua. Very important. Via le li. Ole tusi foi lena la foi Paulo le upulea. A ua watu ia te otou. O te alu watu male ato atoanga o le manuia o le tala le lei. E reise me whapea ia langa i le malamlamai Paulo. A le malamlama Paulo, o le tua i lona whina ngalo alofa, o le tua fo iwa ia whaangaka ale me malamlamai Paulo. Ai o mea uma e mana o mia o na malamlamai tātou o tangata onu e se e whatatau i le tua lea na mua i alofa mai, le tua moni e tō tasi o le sa o si whiangainga maa pero amo i sa ako i a kopo, ua o si whiangainga fo i mai sa la elu. Ngal whawhkai au kako loko. Amen. Praise the Lord. Ai le fia whaalongo i lai, sko inga leo Paulo lo nengo, ia ka alofa ia te oi. E whainga tā. E leo Paulo, e le imariu Paulo Mosesi. Al tangata na tāpena ina e le tua. Ia mana ia leo puna lafo Yesu. A tau lea mana ia au auna na filfilia Yesu Keriso. Wa kou lea mga ia Yesu o le ngā uwinga mai la kou. Ai le ngata inafe mai. E le ngaka foi la ia ke au po Yesu le ngā uwinga la wali iafe mai. Wa tau lea mana ia foi. Le au le fe au. O le atua soifua e tōtasi. Amen. O le me fui ngā ia e mamlama. Fisosani atu ia te oele e te le malamalama e te manatu whapea. Ia, na o le whamaulalo. Bo nao ni au auna whatau wa o mātou tangata. We just humble servants.
Na ni wow na e whātau wā. E wha moe le lo whatunoa, e mita i le lo whatunoa, e ola i lalo le lo whatunoa. Ma ola i foi, no matter what, say tu lo. Pe ku en kama vole lungo i le ulo, pe ke koe whai mai lo ia Yesu, e vai lo ia. Sori ia, me ringa ngā pār kama lea, whai mai lo malkala kuspa ia, oe le ke ola mo Yesu ke viso, o lo uochi o lo u manuia. Amen. Hallelujah. Hallelujah. A whai o ngai kau, whai mai kau ke lo vai makua pē, kau whalongo kau o mai leo ti, lona winga. O ngai ele pipi ile le ka ua ia Yesu. E ke pipi ile le iloa, you don't even worry at all. Amen. E ke le popole ai se asori. Ai, e siri aku vai mai ia, e le to e iai se tangi. Ele rao. Pol me ole whaatari ai nā, ia se yo i le aso wa tapena ine le tu e si. Tia ila nei ka le sia, ona te tutu lea, mua e na whioti o ia Yesu Keriso, whakase mai o la lava e soifua pea, o na avaele i la tau whatasi, e whailoa i mai Yesu le vani monimo. Amen. Ia o le teimi e pukupore ngā mea, pule le tua. Pule le tua e lona teimi, tātou. Tātou whamau, lalo tātou i le li Samoa. Vi ia le li. Praise the Lord, praise the Lord. Wonderful Savior. O toi whapea mai foi. Ia Isaia e iai le o Iese o ia foi na te tūlai e pule inu ese e whaatua tua ia te ia nu ese Iesu le tali o tātou ngu ese e lelo koe alu o Israelu o koe awa o mai mea Israelu ngai sau lole ua e fia Israelu mai wherwherua i solo peo se Israelu se kulou se awe ke ika whamolmole via le li o Iesu le tali kako ke whamoe a Iesu o e malama mele kupu ia Israelu. O lai o e nau e te tausi mea na watu le tua i whea ngainga le tua mo lato o ngata mauma vai. A e lato te leiloa o le tausinga o mea ia o lo a tiri leo na lato lea mana ia Yesu. Nā whia mai lona nua e le talia o na tangata. A e whawhitai wa velo lako whalonga ka. Wa vele le wheu o lako karinga. Ia maawala o le ua o mai a tantou o tangata sa mua i ta uonu e se whapapau whanaunga to sa le lofa tu noa ua iai e malimeingo o le a tau a mio tonuina fuaina. E le o sau le lei o le lei o le tua e ke ngalue of course ma ko ke ngalulue tātou te ola fina finau. Ai po le ale mawalunga o lau finau ma lo ola ngalue e umangia whapeo tātou loto, tā mā whawhetai, e leo so mātou lelei. O lou lava lelei wa mātou lelei ai. E ki kama whailo e mongo whapipi e so whasi lelei. Be very careful langa e. E umangi ai, ua whao ka kore vi inga o le tua. E umangi ai, ia. Hallelujah. Ia mo whale kongu, e ke ngau lo le kamanga. Ke lo, e whafonga le matutua. O le aka i o sākangi, e whaalongo e kalangos kanga ka whapenga. Aka i o sākangi. E wheo lolo ale poko sa kangi kuspa ia sa mo ke loa ia. Via le li. E kele whai whiau e. E akai sa kangi o langa e mese foi o ongolo la toa o ina. It's sad to say. Ia whamau lalo tātou loto me foi na whai matuspa ia. Ia o le whai waile so ngā whai a sesi ia ngai kaimi o sole. From 10-20 years ago now, oka. O le fioso o le pe ia se whai se teri foi le whainga le mea mga whailanga teri whai. A ve vesi mai o, ia oso ngai whailanga ia ka. Whailanga ia foi. Vi ia le li, e leo se me le anga le ola wauna i le tua, and it's an honor. Le ola wauna i le tua, a ia e au auna. Au auna ua umona, filifilia o e le tua, au auna o le tangatana walawine e le tua. O le kama lea e, o le tele o tātou o loo whaasese ina ma sese ai me whai. Mō mea ingo o mea le lei. E ke le alwhale kongo le kamanga, langa e whao ai le vi inga o le tua i mea le lei kako ki whai. O le tala tuspa ia, na saunia i tātou e whainga luenga le lei. Na saunia e le tua. Na equip tai kako e le tua. It's who you are and what we do. Via le li. E ese mai ngā luenga le lei ua maa ngā orkanga kai ngau e whai e kaua ia. E kaua isonga vi inga. Ma fie ia sa mō ngā mea. Via le li. Praise the Lord, praise the Lord. Let me say this again sa mō wa tunupele.
Ia o le ua laku wale mea, le ua kea rila whale walu, ia, malo a fo ile, malo le tapo i mai, Praise the Lord. O Samoa, whaafetai le tua. Whaafetai tama. Pe a whai wo o se furu pasenge ka ngaka ua whaala inga mongi ai Samoa. Praise God. Ke lei al siringia. Bia le li. Anto sida le meo toe apa iso tatou atu nuu ma meo toe manao e toe. Ya. Whainka. E ke rola ka punya al kuspa ia, e mai leu po Iesu e ai le kale sia mulmuli. O te loto ia maalili. A ele fia mariri. Ia. Vevela. A ele fia vevela. Ia mariri. Ele fa pela fia le tu le sila mai waka ko wo fa ile anga sala. Ai o le wingol tala fa melu po Iesu. E siri ai ele fia ola mo au. Alu ma kwai fa ia lang sala pe ke ma fa ia. Alu ma kwai fa. E ke alu e vai. Ele ma I la langia ke oi. E ke fiu e fai. Ai fai mai la Iesu. Ai a fai e fai fiu. Yeah, mana yalo e sidi alo foi mai au na sau ta mafuta sau te awa o wala sau te ola mo wa lo winga na lopuna o loto malili ai le malili vevela ai au e ke malili vevela ja ya na la ve e feta la tu spa il tali o tanga ta fa pena ile manga ya via le fa manu le tu ya te o Samoa. Praise the Lord ka ko gele so nga hallelujah. Se vakusia so ni le o uso a Kerusiano lotu whaalainga Pentecost Church Via le ole fie I o tatou e whaongale upule la na I foi le upule foi sa so ni tu le lava ia so mawai atu ia so ni tu foi le fie via le praise the Lord ole fie o ka ko e whaonga ole it sounds so good makwa ma ngai a vole ke le loa makwa o laua whaalongo oka ka kau sa ole malo whaalo alongia e olo ke mila alu le viinga ya tatou sauni e whaafeilo el tatou malo whaalo alongia ya se tu loa Samoa o uso a Kerusiano whaafonga e te fie whaileanga ngana. O e malama o na te whai atu I ranga pa ia. O ke le malama ia ke oe. O ke le masangi ia ke oe. O le malo whalo ngio stanga te tele iloa. O le la a whelo whale. O le teimine taria Iesu Keriso. O le tala tus pa ia. Na fua ia I le mea lofa fua. I fuina leo le nganga pa ia e fio tu tonu ia te oe. A fio la le nganga pa ia te oe. Hallelujah. O ia leo leo a mai o ia na te tai. E leo se malola ia te oi. O ia leo ave maulu ia te oi. Sosoani sili, you name it. Wha mau whailonga ina I tantou. Nenga lua le nganga pa ia o le tua. Aia kako koe pe pese foila le pese nga welcome Holy Spirit. E leo se pese le anga I le whaalongo. E le manguia. Pe malama le tala tuspa ia. Foila nganga pa ia e fio te tonu ia te oi. Ala kako koe welcome Holy Spirit la le whamer kuspa ia le tonu ia te oi. Lona winga oila le nganga le la e walau iai. Ke le ia le whaiteke o kako lotu Kerusiano. O uso a Kerusiano whaafonga ne fiafi. A whai oinga ke fia ia let's welcome kako malo whaalolungia. Ole whamtalanga nai whai oe. E le masani o le nganga pa ia. Talo whai le nganga pa ia fia mafuta atu ia te oi. Tau ia tatu malama Samoa. Samoa lo watinu pele uso Kerusiano. Ia, via le li tatu whamaulalo I lumo le ntua. Al mena tau aile le tau ole. Ole upulena la fo Iesu. A le pa ua le fua o le saito I le mapala. Ie ku mau ale me kasi. Wai mawhai anga pese ia ngai alufoi kaliel vala au. A peia la ia wai kaliel vala au. A whai kele isala mo moni mai lo loto. Ia ole me moni. Ia alufo ia va ia ku ese a fo ia. Via ele pepelo Iesu. E mawhaina o pepelo, tu lau e mawhaina e pepelo o ele te whaafafonga. Ao Iesu, ele pepelo, o leo po Iesu. Ao nina pa ule fua le saitole ele mapalai. Ele koe ku maule me kasi. E fua mai se fua vi e makango fie vi aileli. Amen. Ai ale pa ule fua le saitole ele mapalai fe mai. Ele foi lama se suinga. Ele pepelo la Iesu. So se tangata lau salamo moni mataria Iesu Keriso.
Kaku ke whakauwa. Tātou te vai tau mawhai. Ai o le upamoni, e le toi tu tusalo o langana, e ola mua i ma leo langa lela, e ola i aso te toi. E te ola te nau e whawhiawhia le tu, e te nau i lana upu, e te nau i me whiawhia mai eilo wa tua ia te oe, e te nau le alofa i tangata. Aisea, o le tua le uanga lua i tu tonu ia te oe. Fua matango whiana o fua le nganga pa iele tala no tu silka tia lima a. Oli, file mu, oka se manga ia, manga ia. E ki kaule awa oa mea ngape a fiole nganga pa iole tua wao fua ia fua mai. Ai la lang kau fai makau wa ia pe fai la ile ile ole nganga pa ile ia te oe tu lo sa mo. Praise the Lord, praise the Lord. Anga le ile tu ia te ole ne fiafi. Praise God. Uso a ke visiano uso a wono fa fonga ne fiafi, be very careful. Hallelujah. No tato fa pe atu yo malo fa lo longi o le fiafi yo fai fa markelo o lo ku markelo fa kasinga fai sole. E la ngonga lo ka lo fai. Hallelujah. O le tonu ia te oe po ole mea oe fai. As a child of God, as a believer, let the Holy Spirit lead. Nga lua le ngā le tua whao ngā inga o kako ka ngaka whakau waa. Au ngā malwha maulalo i le li. Nga lua le tua o le na te taitai, i tātou o le na te whau. O le ngā lua whao ngā ina lo tātou whatau wai me whamanianga, mō nisi o lo awai e le ngata whao leinga. Ka ual kako malama. Bia le li. Praise the Lord. Awa kako ke alu mulmuri e me foi le ia. Ngal vai ko la fai ele si ia fai vo ia le ma ia ma kangi ia lai. Ai le kukusa la lau kangi mal kala kuspaia. E me fai am ka maringa lo maka. Ai le on kasi mal kuspaia. Maria lo loto. Fa manuia le tua ia tu e so soni le nganga le tua yo tanto loto ne fa fonga le so ma vai atu. Sa au si so soni le nganga na Samoa. Ai foi nganga ai foi se fai fiau ngia so po se a. Yo tanto o le lofa ile lofa. Be very careful Samoa. Ngai so swangi kupea. Via leli. A tonu e fou lo fa fonga. Ia so swangi mo tanto wa. Ele se ngana na tonu tona ngana ile tangata ke visiano. O ngai e fai asi. Via leli. O le fai longa langu yo ngana le na. O le al fai longa langu. Fai mai le fam talanga Samoa e tato o le lo fai le lofa. Ai le alo mai lope ang fai ka ko fa la vele o mai fai mai ala me mai mau kim ka ke o funga nga fai a kwal ka ko fa la vele o mai o le ngana le na o le fa la utele ina na o le upuna e maka pe manga ia ta to o le alo fai le alo ai u mangi lo nga fa maka la inga mo lo nga fa la ukele inga ai so le ele ai ali anga fai mai o la fai o kala ma fiu la me ia ka ko ya fa pe a e o kanga ka me ia o mo mai me a maka mai pe se ia manga ia o le alofa ile alofa. O le alofa nga ngana ile kerusiano. Fa fofonga fa molmole se uso fai au, se uso awauna, so tama, so tinale, ne fiafi se fanau. O le nga ngana ile tangata e alofa moni ya Yesu, wa surrender ya Yesu lo no langa. O le a, fai me uma ile alofa. Amen. Pe anga le anga mai, ya fai ono le alofa le tua na alofa mai ai. Fa vai le alofa me uma. Pe ika mai fai. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. E whainga ka. E wholonga ka. E whainga ka, whainga whakingo, of course. Ta te tala noa tu foi tai e luia e foi mātou ia. A wa wina e lupo le tua, so le sesua malie. Wha vai mea uma i le alofa. Langa te le whai alo i loa alofa. E whai ngei, e fie whai. A o lesi kei mi, e wa whai kau au le mea. Kei e lo kalango e kau au e le kalango me kau au iao e. Ia le li, se manga ia upo le tua, manga ia alau le tua, ka kisa o loko ai Samoa. Ka ku ke olo e kau minko foi lea, o le upo tuspa ia koe mai foi mai si upo ka kau Samoa e kau mixa ele mea. E le ai, o le upo na tau e paulo le kale se koni tu e whatu tau le mea lea. Mātou te le whaafilongia ina le fionga le tua, o le mengo le whaafilongia, o le end result o le whaafilongia ina le tuspa ia, o le manongi oti le mea o ai. Ia pea vesen manongi oti, o le oti le mea o ai. Via leli. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Whamanuia le tua ia tōri ne fiafi malole umsai. Se tua ina lofa. Se tamai na whamaoni. Fo ia le vi inga ia te ia. Amen. Praise the Lord. Whamele si, mtaupule si lima le tātou te ne fiafi. O le atua fo i e whatupu mai ai. E tupu mai ai lea, le wha moe moe.
Ia whatutumuina o tau e ia ile oli uma a toa ma le file mu ina ua o tau whatutua. Ina ia tere lava lo o tau whamoe ona o le mana o le anganga pa ia. Fia mga o mia manguia i o le tua o le oli ma le file mu. Ui mai le a, i le matau po le whatutua. O es tangata whatutua. Langa esel kanga ka loku. Le tangata whatutua. E se fo ia fo vai o le tangata lena o surrender. Amen. Pe ona mo le mautu se pelu o le whatutua o le whaalango i mea ua whaamoe o le mautino me le o vai. E le ngata lai na. Vange i fo kuskala e pelu le loko le upo le whatutua. Fe mai o le whatutua o lo sita i le ia Yesu malana upu. Amen. Ai fe me ki whakokua ke le uska i le upo le tu. Ma lia lo loto. E se fula nga whakokua. E le ngata ese. Ia ai ono ese fo i mal whawawau e ue fo le nato i ngā whatutua. Nā lai ana wheta lai Yesu ma whai loa lona nganga pa ia fia mai o le anga sala o le whaatuatua ia Yesu Keriso. Samoa, lo atunu pele. Pia le li, anga le leile tua fisosuani le tātou atunu. E le oalu i luma Samoa. E pese me wao Samoa. Tu loa, o le makua, e le mongi nga saunuanga, o le makua alua i kua Samoa. Ia o loo iai lava au na o loo iai a tangata toi titi o loo no manu manau i le tua, ma ola e whawhiawhia le tua. O loo iai i Samoa. But the majority, ia makua tā lofa, ia le mela e a kiringo ka lofa. O le leus kakai o i la tau e o loo, tai ulu au na po ngaluenga, po e kalesia, ia e leus kai lako, e polonga ko e kangakale ko kongo le kalesia ka lofa ai. Fai o toi se whaso ne fiafi, Samoa. A whaina maliu Yesu e whaso loto tangata. O lau so swani po ore, so swani tu o tiu o tafa. A whaina maliu le tua e le isianga sala ina ia sao loto. O e kangaka e koe whapolonga oe. E whamaka mwhen koe whapolonga o e skamaka. Ai nā whio mai le tua e le isianga sala, pe o tauanga sala ina o ia, whaasa taulu ina whatasi matangata anga sala, ona o lona alofa. Wow. Ia. Ma lasa ua tali. So swani a titi malpol kalami. No one. E leisi se mwhainka un koe whasala, pe koe whapolo ngā oi. Ia leli. Praise God. Ku iei, skala e, so swangi whamatala ti de leme. E wha koe, kango ngei pe ke alu malanga, e whaku po oelu tamā, ia malau whanau. E whatu leu matua, ia okei, sole, ia waika ko lafu mangu wai, mele po se pisingisi po lea lava, pe leo se pisingisi fo, ia o lava meto tino, ia vai fale lei me ia, kama kuale kua koile wa ingo me ia, pe e whunkaka whainga ruenga, halu loa, el malanga, e koe foi maila, e koe foi mai sole, ia, e leo se kala fia, e whesilia tu lo watali matua le sa tu o tua, ia saule le whamkalanga, ai sole, saule li poki o le mea, oi. Hea, ole. Whai maloi maka mai li poki e sia, oka ngaku o le kaimea ngai o sa le vale le alu. Ele iuska kai ele mga ia u sa mako pisa ele si kaimi sa lau mai a ulo whamaulunga ma alanga whaalonga umo o le kamale nga e saunga mai ia. E te lole le metupu. E lole metupu sama. O le alofo le tamai ate oe lo la tu le amana i oe. Ai o le asili atu na ti ngā le loto le tamā. Ono lo la tu le amana ia o le na whaatonuina le antali e whai mea ia. Le tamā lea. Tu iei oe le tala leua watu. So swani ate oe. Ni tino lea. Whawhewhea la lea tua soifua. O le na tu ua le no whaali i mamalu a wina mailo nalo pele le isianga sala. Whaatau nuu le taulanga ola i lungo le santalu ina ia sa loto tātou Samoa. Sa loto le tangata soifua i so se ngangana i so se lanu. Ai sila mai ua whapolonga tangata su ei mea tangata. Na tau o sofa Yesu e whaavali ai lungo le piko i lungo le whasaa. Al polonga lai whai. Su ei le vi ingo tangata. A kongu ake mga kongu ake e ofo inga ngi e moe maleifua mai kai au whape ia. Le alawa e maua le malosi mai le tua. Lilo ia te oe. Via leri. E le kikir ko sao lo anga mai. Matautia. Via leri. Ke le mawhaia.
e te le mawhaia. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. O tō tele tangata, tele lau fia ki nung fōsko i ngō mosi. E whi mai Yesu se wha mole, whakawhakawhai se manung fōanga. Whakawhakawhai se manung fōa vai loanga o mosi. O mosi ai al kang wala winga e le tua, nā teimi ma te teina le nukua, tātou Samoa. O le nganga whafarisai o me le nganga whatusi upu, le nganga nā e fia ki e lunga nung fōanga. Hallelujah. Praise the Lord. Se afua i mai le kalesia se mei o tātou au na whawhetai, whamanuia iai a. E o kako ki whamamoe hai. Mai la apostolo Paulo, tangi a tātou lima. E a, peke re fia ngākala. I maria lo loto. O le aonga na tuspa i e whatetau i a tātou i anu ese. Ua alofangia i le alofo le tua ala mariwa Yesu. Kangi a kako lima. A anga le lei mai kangaka. Whawhekai whamanuia iai. A wange i sei tulo, o su e aka ko mea sua foleri, o su e tatu mea i le malosi o tangata. Amen. Ka ngaka ka ul ka ngaka e malama sa moe ka ngaka o le toto na malingi o le toto le tu e le eisiang sala na wha tau el tangata. O lona fina ngalo ia awane i whano, o lona fina ngalo ia awane i safa, o lona fina ngalo ia whasa o loto i na e tā lofa. E ui a fo iai lea, ia o tangata fo iai lana whilwhilinga a. Praise the Lord, praise the Lord. Anga leile tua ia te ole nefiafi. E re whaingo fiari. Na kua whainga fina ngalo tamai le wawai mai. Ia, leo amanga ia e tangata le alo pele na soifua mai a. Le funata te alo whai, se tu lou le au fietausi. You know, o alawa ia polo inga. Kula fongo, malia lo loto. Sapaki, malia lo loto. Se furuai, malia lo loto. Le lau whai ue whai taun maulea. Praise the Lord, tu e fsoswani atu o nefiafi. Ia ngā, ma whatua whai fwele nefiafi. Via leri. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Amene. Awa a whai tātou tianga salama le loto iai, pe a uma o na talia o le upo le malamalama. Po le upo moni, o le tue lava se taulanga moanga sala. Na ole whaatalitali ma le matau tele ile whaamasinonga ma le toa sa e mumu e susunu ai e te atu. Sau ma lesi whai upu mai, o le na whaaleaonga ina le tula fono a mose na oti o ia ile mau a le toa lua po le toa tolu. Ua le a lofangia. Sau ma lesi whai upu mai peni a wha o tou ile sili o le mamafa o le tau e tau te tau ina aile, ua soli le alo le tua mua le na, ma ua tau le pa ia ina le toto, o le whiangainga na whapa ia ina i lua le na, ma upu whai le nganga o le alo whatunoa, ne nganga pa ia le na o le tua. So le e makau ki ale mea, via le li, ia tonu anai te ala ifo, mo le malosi alu ngaluenga pe le au ke ia, Samoa ai le amana ia Yesu na whaasa tau ina, o le whamtalanga na tuspa ia, o teimi o le tua mai sala eru fai mai o le oki. Oki al kanga kai sori kula fongo a. A moa mo le mawinga ko rua mal ko kolu e oki a. Teimi na o le tua mai sala eru. Al tatu teimi lalo le alofa tuno mai e siri akula. Le mamafa o le sala. E sala ina ele tangata ua soli le alo o le tua. E reo whape mai e mamafa ko kaka wa ua soli sa paki pe ua le whai as furua i le pepe se ko kele. Ka lo whai. Ta lo whai. Mai a no. Soli le alo le tua, le mon mawile ngang pa ia o le anga sala o le le whaatua tua ia Yesu. Praise the Lord. Praise God. Ma mawha i o le ko salo anga mai Samoa. Ie ua soli le alo le tua, tau le pa ia ina le toto na malingi le na whaatau ai tātou. Upu whai le nganga o le alo whatunu, o le nganga pa ia au noma ia, ka koki le mawhai a se mea. Anga le le tua o no le tātou teimi. Whamalo whaftai atu le mafuta mai, e la tōlo no tatalo matua nei por kalame, whaaftai leanga le leiso se mea. Le ngata foi lea, whaafkai aku foi a ke oele ki kau ai maa mai mai le fia mai. E a kire inga mako malo losi, e a kire inga o fia fusi a ke oe. Ai sea, o le alofana o le tua, o le ua whamanu e ina i o mātou loto, pe ke fia ula vale mai a, fia fusi a ia oe so, mai mau foi peang kafe kau ire, frima kiki po, fea e sau lui kai ka, e ke lui mai a, ka kango fusi oe. Ka fusi a ke oe pe ki kango voi poka ika soro ka fia fusi a ia oe sole. Ma ua lunga kere le maliwa Yesu. Kaunga kalo kau Samoa. Samoa lo watunu pele.
Tama matutua, matina matutua, usa matua whawhine, usa waunga, wha mole mole, kaunga kale, kaurka ngaka, ole toto na whatawai. Amen. Lono fina ngalo ia one whano se tasi. Eo tangata umar Salamo. So tatu watunu pele o Samoa ia. Ile tūlanga ma le mea sa wha atumuria i Samoa ia. Ngale reile tu ia mea tau le malo a. Ia e sea mea kau le malo, e se mea kau Yesu. Hallelujah. Le ia kami ngaluenga po le ala ngaluenga ua whamanguia i oe wao me whaikiu ke mawhaiva. Ai e mautinoa. O umona e Salamo wa e whamau lalo mai lo loto mataria Yesu lo walanga. Ia ngai o lale ngi o langa. O le alke mea whea i o le malanga maliu maloti. E alu a malmauki ngoa. Kamaiki o le langi. E o au kamaiki o le langi. Ai a whea le malanga maliu maloki e o le ku Yesu i whafo. So le seitulo mai maupisu po o. Kalo whai. E ke ika lau kala. But that is the truth. You know. E lua whavavau o lo whatari mai. O le manuia e whavavau. Ia po le whawhanonga e whavavau. O Yesu le tali. Ua na o ia lava le tali. Au ke popole ia Israelu. Mana tua Israelu te talo. Au whangio kako whamaulunga le vau kako ma Israelu. But at the end of the day, o Israelu, la lava ia au le tua. La nganga whakawaso ai le tua ma whakukuri le lako whalongo. Ina ia lave inga kako. E uru whale lo le ato tonu e se whamelo le tala tuspa ia. Whasanga le tua lave inga Israelu uma oe o totoe i le taimi. E pule ile tua lana por kalame na tatou. This is our moment. Samoa lo watunu pele. Tatou taimi le nei whasanga e whawhiawhia le tua e ala ia Yesu na whaasa tauroina. Hangalele ile tua la whaista talo no tatou taimi le nefiafi. We worship you, Lord. Lo matu tua moli atu le whaaftai. Whamalo whaaftai tele lava. El nefo ia fiafi lo matu tamaha. Tau alanga ina pea la upumoni. Upo le lofa, upo le salotonga, upo le manu malo. O mātou atua. Whatau waa mātou tangata wana oni. Au na whatau waa oni ave whi au. Nga lualo wa nganga pa ia tamai moli moli. I loto. O sa mua whafafonga mai so se tūla, mai so se atunu tama. Whamole moli tama. Whatau nula upu peo na e whetala i e lefo i fua. Whatau nu peo na e whina ngalo iai. O ai foi ni loto vaunga ta. Ma tau te tonu mwhatu tua e le ia ma se me whainga tai lau a fio. Le me le ma whaia tangata. Le ia ma se me whainga tai lau a fio. Le ngarua lo nganga pa i lou lava taimi. Ai aua lava ma le loto le tangata. Sio ma te watanu pele o Samoa. Ta ma lau whaala tanga whamul mole au tu avanolo wa lofa tu noa. Iona tai tai ta ma iona tangata nu. I e tino matutua. O lava ialo ma whanau pele. Ta mafa mole au tu avanolo wa lofa tunua. E leise si mawhaina lava tia lo to sao lo wanga i mai. Al te talo whaman mole, lau whaala tanga tapena ina. Tumu sa moi lotu. E pangale tama, o lo tō tele o lotu. O lo lato whatimu ma whaala Yesu i whafo. E lo matu tua whaman mole whamangalo. Whamangalo sio matu watunu. Se le amana i o lo maliu Yesu. Amangalo matu tangata tamase le amana i o lo toto na malingi. Al te talo whamole mole ngā lue lo nganga pa ia. Whai wawenga lawa fio. Manua maua le awa noa. Whamole mole tamani o matu ainga le tino ni wo ni e masani. Sitia i ua awa lofa lo matu watua. Le ngate le tama so se ngangana so se lano wana e maliu mo so se tangata soifua. Lau whaola tanga manua maua le awa noa. Awa lava mane loto le tangata. Lo fina ngalo ia whatau nuina. Ang leleita maa, ele pulengo leleiti o. Ang leleita maa leo auna, ma le ainga, o lo tiu te fo le nea fiafi. Ia uso ma le tapo inga ta maa so se Samoa mantua nei por kalame le te talo. Ang leleila ua fia ta maa tono le ministry, la uso ta maa, uso au auna mfatua. Ma le maa vesese, lo maa tua tu, anga tia lo maa tu whatau waa. Mātou te whatau waa al vai tangata. E ori au mātou loto. Mātou ngofia ta mā le ola e. Au auna e usitai laupu mōni so swani o lo nganga pa ia. Ma le puipuia i mātou mai o aolofa. O ma ola whatau waa, ma le tōlua. O le whanau ta mā. We are yours and yours alone. Ia vi ia oe. Ia vi ia oe whawhetai. Tu mau ia te ole vi inga nei maso umaha. Ala ilo wala pelo i Yesu te talo al whawhetai tele. Amen. Thank you, Lord.
Thank you, God. Father. Wonderful Savior. Jesus. Wonderful Savior. Maria pena lai oi e tuai pamai tuai tato proclame man ma lolo moni lo pene la lava e pasto titi san pema patue Tania le tulai valuna matai pone a le samo mo matai se pulu sui ingana proclame mir po yatu titi ma Tania lungo le wala me ho mano longo po me se lo li te atai au Pitu minuto utele tulai iwa tau tua le radio Samoa su lima iwa tolu a mo manato mano le ilau tapo inga Samoa lenga te leo sauni mano longa mese o tapo inga mano lamo tona e atu to e vatu pa ma loma pa taila a tolo tato tunu le pengo fie alo pa manosi
umana aso ala ngona lo fia umana abela taulanga pese o taulanga o viinga ta pena po leo nga benga mo vai aspo danga le lo ta tua ave po pa mano mo pa tai le penga benga sto piene tua to suina le vai o soi fu ya wala man nga mo ye mo lo mano pa tai lama na yalum pa nau pa ni mano longa le po pa tala pa ya Christine mana inga mano lava le map to mai ms foi Patricia Jetsfield male ainga mano pa tai pasta kuso Yosua mano le map to mai sunga pa au human gods mai e Wellingtone mano pa tai mana ainga a Filomena Moliola ya mano la pa tai la to map to mai sila so singi na mori ia mana ainga ro peka pele masina ia maro la pa tai io la semana roka ia amuio ko maro lo jai pata io a mini pa tai ia mai la to umala mo lo ma puta mane taimi jai para pata ia maro la pa tai map to mai ia mani sport maro la no kisa mila ia mana inga lopa tene atu lewa tape mai sunga to ina ia to ala powina pa punu ia mesvoli sunga to ina ia puru le pena o le tato programe to fa ola le wa ia lopa ni se po panga lo penga sunga to ina ia feel queen tala ia sai po luma ia la pena foi ia ona maputa mai la to ia si mai la pa ponga samo so nga lava tato por kalame di finangalo le tue lungo le ala leo nei fo ua mafatasi ai male sunga ya to ala fa fonu yo ia le ala mai di finangalo le tua ya velo le fai ma fongo ia fa fila tue tato maftanga nei fiafi umatu ni sio fiong pa ia le tua na tō laulawina fwe nise ana au i whaafitai mo le upo e sanga ti mai ai pēa le ola au na o na tangata. Whaafere atu ai ma taria fia o tō umalawa nei por kalame u whae ngoina. Ia toi wha ola le unua ia lofa. E le ngata le alofa na alofa mai le langi mo tātou uma. Ia ne umwhaen tātou maua le ola ma le fia. Tātou te whai ai mea umani nei o langa lo tō soifua ma tātou ola ai. Whawhilai whātou fwoi mo le sunga ia taito, leo lo whawhuina nei por kalame. Ia tano ia iei pēne anga le leo le tua mo ia le ngata le tāpena ino masini. Ia aine ngata fwoi leo lo na soifua au auna. Ia tano i le tua ia mau pēno na mālosi tino e siri le nganga. Ia awa lawa le nei por kalame tā ua. Tānu fwoi whawhilai tātou whailaunga. Ia maua pēno na finangalo. Ia umai ai pēa upo le ola. Ia au tātou whātantari atu mo le aso e whio mai ele tātou matai. Ia taune ia whamu ia mai le tua ia te autou umalawa e olo maa ua mai nei por kalame. Ia le ngango le tua o tāpina ina nei tū la fiafi ap no mai lo wau. Lau taitaina i tātou se talo. Mātou whawhtaitere lawa tamai lo wanga le lei. Wai reiso mātou loto e whai pe ana se mea mātou te le maua le ona ma le mālosi. E ala li taita i ngā lau o whio. O le wāwenga na e whaia ia i mātou na wai whāngua i mātou. I le mālama lamo le nei aso mātou iai. Tānu fwoi le nei aso sa iai a o ta ngata sa au fia manu. Le ngata o lo fina ngalo na au mai au na. Ia iai le anga le lei o lau o whio.
au mātou tāno whāpitole nei Port Kalame le nei fiafi. E iai le taitainga mana la ua fio, so se tasi fia maua ma langona mai le nei Port Kalame. Ia iai le anga le leo le atua, ma ia mātou maua whaatasi ai o mātou a inga. Ia toi whaola ola le urua ia lofa na tāpena ina e lo walo pele. Ono i mātou o lau whanau, o le talo tātou a mata ma lau fio whai o lau fio. Fo i ale vi inga i ate, o e taria i mātou whamole mole. Iesu o mātou o le mwhaftai o toi nei. Amen. whaafitai. A tono e ai ala na fia le sunga le wa au po le fionga mutua taulangi ona o le toi whaangua la na ato maua lunga. Ia ila na ufai pisi sa moa ele i malanga mai. Ma nei e nei, aleluia whaafitai o le vi inga i le atua. Le angai la unga, toi pese fo le pese. O le neila tu la fiafi o le ua tamua atu le usa o nei a pulu ia. Whaafilo ia lo o taupa ia malo o tau mamalu. Te nane foi la aufai ngane ngan tofi o le ua. Ma ua fo ia o. Sau no fo isunga le ua o. Whaafilo ia nisa le amataina nei po kalami. Ia o le mai moa mai foi. Ia i ta whailangi male tātou po kalami. Ia o le manatu lava le whaatau waa o i mātou nei. Manatu le tā ua o fionga pa ia le atua. Ia o fionga i tala ngatā. Ia tātou te maua lava se mea o ngā e ala le sosoani ane. Ia ma le pai mai fo o le anganga o le atua, paula vo lea. Ia whamanu ia tele le atua i la o tau mai moa, whaafonga mai le netu la fiafi. Manatu e velo leo e, whaafilo ia fo i le ai ngā atua, le tamale alu ma le anganga sa, o lo lotolotoi, ma mafutaina i tātou. Wa lefa mai lava le perfeto. Isaia lima iwa fa upu mua ele pu le au Yehova ele tutulu fo ia ele tutuli fo ia na talinga le mafai ona le langona lau te talo malau fa tonga i le tua e so i fua i mea uma e fio i mea uma e mua au fo i muri au lo so i fua malo ola
I o lava I lo fina ngana ma lo lo. Ia e fia mafuta I fo I le atua ala le te inga mana le anganga pa. Ia malole fo lau manuia te ritono e peo na saunoli. So una nei sa fa manuia le atua. Ia I le tala ina o fionga mamana le atua I pule la ai punonga ma e ka le sia. Ia I le tu vai fo ole. Au whainga runga tutofia le atua le malama o le toi asu sa muli muli o ne fo imasina o ki topa vi ia le atua. Ia ne netu la fiafi manatu awane I. Fa ole tatou taimi ia e manatu e a vese mau fo ia ba se mata upu o filia fo ne fiafi ia e tatou te manino ai I le fesoasoa ni mai o le anganga pa ia o le atua. Natu o le ua umona ta patu lia li tita ma tatou wala wina fo I le anganga pa ia ma le wha unga e mawhai ai ona wha matala ne lave le anganga pa ia o le atua le ta ua o na fionga o le ama o le au feita wina le netu la fiafi ia o le tusina tusia e paulo ia e peru lona mata upu suma le tasi o lona fai upu mua e whaangata mai I le fai upu se fulu ma le tolu e peru lona mata upu suma le tasi o lona fai upu mua e whaangata mai le fai upu se fulu ma le tolu o le autua le mata upu leo lo wha ulu talaina o le winga o le wha tua ma le amio e tupu ai o le winga o le whaatua ma le amio e tupu ai. O le au whaitawina le whai upu mua e whaangata mai le whai upu se fulu ma le toru. Le a whaina pe a whai leo isa u tuspa ia I utalane ia po uluma fo isi tulou se whaamtalang. Ai a whai fo naito no lau telefoni nau umona. Tu ia le whanau. Ia vi ia le atua. Te talo ia la. Te toa lau whaafonga. Ia mamanino lau sila ia le whaitawina. O le mata upo suma le tasi o le tusi o e peru fai upo moe o le fai upo se furu ma le toru. O a fionga pa ia le atua. O le faa tua o le faa lango lea I mea ua faa moe iai. O le mauti noa lea o mea e leo va ia. Awa, ona o lea na tau le lei na ai o ea na mua. O le faa tua na tātou iloa ai na faya mea uma I le a fionga le atua. Na le faya foi mea na vaaya I mea ua ali ali mai. O le whaatua na avatu ai e a pelu I le atua le taulanga I sili o na lelei I la kaino. Ona o lea ua ta uai o ia ua Hamilton. O lo tau le leia ana ngalu ana taulanga I le atua. O le mea lea na tautala mai ai pea o ia ua oti. O le whaatua na ave esei nai e noka. Ina ia leo o ia te ia le oti. Na leilo foi o ia. Awa na ave o ia e le tua. Awa o le ave se ina na ta ua ai o ia o le ua fia ia i le tua. Ale ai foi se fatu o tua e le mawhai o na fia mai o ia. Awa e tatau I le aruatu I le tua o na taliton o loo soifua o ia. O ia foi na te tau ia mai o e matuasa ili a te ia. O le whaatua na whausia ai e noa le waa. Ina ua matau o ia. Ina ua matau e ola ai lo na ainga. Ina ua awa o ina e le atua I mea e le iwa aia. Ia o na po. Na ia whaasala ina ai le lalolangi. Na ua na mawai foi le amio tonu. O le amio tonu lea e le whaatua. O le whaatua na ana ai apera amo. Ina ua wala awina o ia e alu I le mea o le a maua e whai mona whanua. Ua iaru fo I ele iloa po fea a alu iai. O le whaatua sa au mawai o ia I le nu na fola ina. Ina o whai mo tangata ese. Sa nofo I le whale ie a toa ma isa ako ma ia kopo o e na tō fia whaatasi ma ia I lea lava mea na fola ina. Awana ia whaataritali atu I se ai ua whaavaina. O lona mata isau ma le tufunga o le atua lea. O le whaatutua foi na mawai e sara lava le maalosi e whanau ai. Na whanau foi o ia ina ua mawai tau sanga o lona maalosi. Awana manatu o ia e whaamaoni mai o ia na fola mai. O le mea lea sa tutupu mai ai mai le toatasi o ia foi na oti I nā mea. O le toatele pe o fetu o le langi. Pe o le one foi I le matawhanga e le mawhaitaulia.
ma le fai upa suma le tolu. Na oti la tau nei umalawa o whaatua e le i maua mea na fola ina, a wailo aia i la tau ae mamau, na mauti noa foi, ma la tau ta lia ma le fia, ma la tau ta tino mai o tangata ese i la tau mau, i le lalolangi. Whaamanuia tele mai, le anganga pa ia o le tua, e ala i le feita wina o lana fionga le tusi pa ia. O le mata upu le suma le tasi o le tusi lea e Peru. O le tusi o loo whaamatala ina mai ai, tangata mai le whianga inga tuai, e o lava fo i nisi o loo whaailoa mai o ni tangata le taua loa, o ni tangata e le ia o ina, e le ioni a onga. Ai o tangata na matua maua lunga lo lato usila fia o le tua, i le tuu o mea ua mautu manofo anga mautu sa au mau manonofo ai, ai na hoa malele iloa i le taita inga mana i le upu le tasi o le whaatua. Toma natu lava i le neiva iaso o se vai iaso o whaamanuianga sa mua, tātou te whe moli mawina le upu leo le hospitality o le tali malo tangata sa mua, le vai iaso le nei ia le ana mata atua nafi na tu ua lau whanua e pele i lou fatu ma lo loto ia ile whainga malanga le tupu o pele tani ia malana masiofo tu ua fo ele meli le sa taula fo ile wafu i mata autu ile tali ngā malo ile 5 ia atu nuu ese sa mafuta atu ise ulua i taimi ise fono tanga ua ali isa mo ua nao se tama i tongi lava i le whaafanua se i tu lau whaafongafonga a ua ali mai loa sa moa i lona tūlanga mā tie ile mea leo ole tali malo o tangata whaatuatua. E whaata i eise tali tō nunga i le mātango fie o tangata i e pēwhōringa mai ni tangata whaalei longa. Ai o tangata na matua sisi pēa le tanga vai o le whaatuatua tali tonu i le atua. Lea lae ta tala i lava le fuai upu mua a o le whaatuatua o le whaalango le i mea ua wha moe iai, o le mauti noa lea o le mea e leo vaia. E lua nai vaenga ia e fia manatu ia o ai, ia lau whaafonga ma manui ai lo wanganga, i le pai atu ma le pai mai foi o le anganga feta lai o le atua. Whamai ia vaenga ia e ta ua ai le upu e a mata i lava, le mata upa sumarita si fai upu mua a o le whaatuatua. O le ale mea e tā uai, o le whaatuatua, o le whaalango lea i mea ua whaamoe iai, o le mauti noa lea o mea e leo vaia. O loo tala noa le tusitala i le plural, po o le numela tele, o le whaatuatua, o le whaalango i mea e leo vaia. Po o mea o loo wha moe iai o le mauti no fo ilea o mea e leo vaia. Mea e leo vaia ma mea o vaia. Ai se ale mea ua tatala ile nei mata upu ia e lua o mea o loo ariali mai ma mea e leo vaia. Ona o lea au mai ai le fina ngalo lilo le tua e avatu i tangata wha longo po le au sa e Peru. O mea e vaia pe o fale, pe o taavale, o le tamau a inga, e o lava fo i ate o e mau. E le tu mau, tātou te o ifo o malava le tu mau, e pala mamavae pe o tustala o lo mori mau mai, le au fai evangelia o le whenga inga fou, e iaile ele, e iaile monga, e iaile tangatanga oi, e ngā o ia mawhaaleanga le tamau a inga, e vaia maari ari mai. Ai o mea ele o mavaia, o mea e whaavavau, o mea e tū mau, lea e tala no i ai pauloa o ta se foi, i lana misiona i lau whanua o koronito, mo koronito lea lua whai upo iwa, whamai awa o mea e lei, alua e talinga pele i langona e talinga, e lei ali foi mavaia e mata, e lei yo oi fofo i to tonu o le loto o le tangata, whamai o mea ia ua uma o na tāpena ina e lea tua, mo i lato uma o e alo lofa i ate ia. E alauna e alofa i lea tua, ona e te tari tonu le upu lea o le faithful.
e lua upu fa peritaniana iai o le faith ma le fu. O le a o le fa atua tua po o le pa ia ua tumu. O le ala au mai ai va ainga ia. O le fina ngalo le atua. Le ala si o tātou tala noi nei tangata ia. E pe o na tā ua ile. Inai leina ia sfuma tonu na whaitawina. O tangata na lātou va ai i mea e leo va aia i mata whaaleanganga. Le whamai ele e feso mua mua alo na whai upo se furu ma le valu. Whamai ia le whamtalanga Paulo. Ilana mori mau e va ai atu Paulo. E fōringa mai e tele i le whaale tino. Le va ai e tangata e feso. Le lai a vatu ai le aveai. Whaale whaife aua lofa moni tangata whaalongo longo i totono e feso. I le e feso nā mua whaipe suma le valu. A ia whaapupula hina mata o tau loto. Aisea. O lo o muri mai ai le foi upu lava na ina ia o tou loa le fau lai ngā o loa o melelei ua te ua e lea tua i le langi. O lea e tala no iai le whaife au po le apostolo i mea e leo vaia, i mea e leo ariari mai o mea e whaavavau, ma o mea e tū maure na. O lea lai maa nei a te lele a matanga o le soa whaitau. Ona whamailo le whai upu e lua. A wā ona o lea na taulele ina ai o ea na mua. O le whātua tua ua tātou iloa ai na whaia mea umai lea fionga lea tua. Na le whaia fo i mea ua vaaia i mea ua ali mai. O le whātua tua lea ngana mai e le tusipa ia. E la ngona ina fo i le neitu la fiafi o loo mori mau le tusipa ia leo te whaitawina. Whamai na launga matutupu nei mea uma na fua mai ile a fionga pa ia le atua po o le fofongo Yehova. E le i whaia fo i mea e le i vaaia i mea na vaaia. Ai na whaia mea na tutupu mea ua vaaia nei i mea e le i vaaia. Wha mai le whai upu e wha. O le wha atua tuana avatua i a pelu i le atua le taulanga e sili ona le leila kaino. Ona o lea ua ta ua, ai o ia ua amio tonu. O lo o tau le leia, ana taulanga e lea tua. O le mea lea, ua tau tala mai ai pe o ia, ua ote. Lea ua mua a mata tangata whaatua tua iei to tono le mata upu lea. A maua nisa ua wanoa ma le nganga wha alo alo. A e feita wina mata upu a toa le, sfumane tasi o le tusi o e peru. E te whaia le lisi o tangata ua leva o na momoe po ua leva o na maro loma feoti. Ai o tangata ua momoe ma le mauti noa. E le i whaalango ma whaamoe i mea na ali mai po o mea vaia. Ma natu foi e ala na e whaamoe i mea vaia na e whaalango i lau whanau o le tamai le tinai lana fautua o le fautua le tinai le taitai o le ainga. Ona o mea o lo o ioutalane mo o ioutalane o lo o si o mia lo tātou si o manga. O mea ia tātou te whaalango iai. Ai huia ina mea e alo rua muta. Ai olo i le taimi ua tau ongo tia le soifua i ti ngaonga ua iso tau la sea, ua iso foifo mai. Na o ina ile nā turai i tui o fuala au o fusinga o vaimanua. Ma whaata. O na whato a tātou tapa lea i lea tua e le mawaia. O lea la tātou te wawaia i le tangata lea ua au mai mua e Paulo e a mata ai le ata o tangata ua momoe po ua malo loma feoti. Ai o tangata na matua taulama mawaa o lātou soifua i le whaatua tali tonu i lea tua. Le tangata lea o apelu. O apelu o ia o le uso i titi e matua kaino o le whanau a tamu ma eva. Lea la tātou te vaa i le ata lea o loo au mai ai i e whangua ai o e mau. E a mata lava tangata whaatua lea ua a mata ai le lisi o tangata ua momoe. Ai na turi matai mea e le o vaaia. E le i whaamoe fo i mea o vaaia e ngata le tunga mau. Lea ua au mai ai le ingoa longo a whamai e ui lava ua moe po ua oti aina tau le ina o ia e lea tua. Ma fia i ai lea tua o ai le tangata lea o apelu.
o le polokalame le atua na tu ina atu le whanau a tamu ma Eva, o ulua i tamai ai lunga le whanua whamaia. Ina ia la whaia le taulanga. Polo ina e le atua le taulanga i le peleni, i le fomiula, i le polokalame le atua. O lea na sila maanga le lei ma whamanuia le atua, ma saulo le afi mai le langi, ma muai o le tali le nao le taulanga, a le tamala i titi o a pelu. Peitai, o le best of the best foi, na sau nia e kaino le tamamatua, mo lana taulanga peitai, e le aise toto, o fua o ana wha eleanga. E ui lava, o uluai, fua o lana wha eleanga, mea sili na ave le atua, ai ole awala lava kaino na osi tuaila na taulanga i le atua. Ana sila fia foi la ele atua, e yaini toto, o fua o wha eleanga a kaino, e mu foi matari le atua. Ai tau te sila fia o le ulua i oti le ilunga o le whanua. Na si sina ile toto i teimi o tāpua inga, ua tui fo lava le tama, e tasi le tama, e tasi le tina, ma toe faa umatia le ola o lona uso o la titi. Lea lana fesilia i loa le atua, fa mai le fesilia le atua, kaino o fea o iai oe. O fea o iai a peru lo uso. Ai tali atu kaino i le atua, o au se leo lo uso. Fa mai le atua, o le nane fa amanga mai, le fofonga o le pala, e tali ai le toto o lo uso, na e fasi o tia. O na tangi au e leo, ina ua, fa yatu le atua e tenga lua i le whanua, o le amaleia le whanua. Ia ona, fa mai leo le whamatalanga a kaino i le atua, se hala le au ngau te toi ola ai. Wa o le avea umatangata mau solo ma, fa seva loa ina i le whanua. Ahe na sila le atua i le loto o kaino mfa mai le atua, o te avatu le whailonga i ate oe, e le fasiotia oe se tangata. Ai fai se tangata na te fasiotia oe, o te tau i le nā tangata. O le matango o fia o le atua i se sila i le loto. Ai o le longo ale na o le tātou tusi fai tau. Le ua au mai ai le lisi o le au whaatuatua i le matau pa sumanetasi, e a mata i osi ngā taulanga i lunga le whanua. E lo to tonu se maru o lunga o le whanua. Na whaia la, whata whai taulanga, ma tuu iai mea sili e tusa na polo ina e le atua. Na tali ma whaafufonga, ma mule taulanga le tamale titi o apelu, le anga o le polka lame, ma le peleni, ma usitai, i le whaato nunga le atua. Fa malifai upo e lima, o le whaatua tua, na ave ese ina ai e noka, ina ia le o ia te ia le oti, na le iloa foi o ia, a wana avea o ia e le atua, a waa o le ave ese ina na ta ua ai o ia, o le ua fia iai le atua. O maitau maisa mua, pa angare toi wha aola ola le urua ia lofa, le va ainga mua o le tangata whaalongo usitae i le polo ka lamia le atua na manuia, ma mula na taulanga. E ui ua oti, ai whai mai le tusitala, ua oti ma le tau le leia. Ua fia fo i ai le atua i lona oti. E lua oti e ta ua mai totono le tusipa ia. O le oti mua, e te maua le eskielu e tolu suma le tolu alona fai upu e se furu ma le tasi. O le oti e ino sia Jehova le oti o le tangata a mi o le anga. Ma le oti lona lua e te maua le salamo e se lausuru ono fai upu suma le lima. Fa mai e sili le fina ngalo Jehova le oti o tangata a mi o tua. O e mafau ina o fea o nā, tu malo o nā usufono, o nā oti po le rama liu, e te oti ai. O le oti le tangata e inosia e le atua po le maliu, ma le tu malo ma le usufono, i le maliu o le tangata fa mai, o le tangata a mio atua. Le ala o tātou wa ai e le fai upu e lima, o le oti mua, o le oti o tangata tali tonu i le mele o vaia i le whaato nunga le atua i le polkalame osi e le taulanga o le afine sauma i le atua i le langi mamu ai. O le oti lona lua, o le tangata ua ave o la ina e le yo o ye le oti. Oti mua, o le oti a kaino na fasi otia e lona lava, a peru e lona lava uso matua o kaino. Ai o le tangata lona lua, o e noka, ave o la ina i le langi, e le yo o ya te ia se oti.
O le ase ese senga sa molo e mai tauina. Le tangata e ave o laina i le langi le mai le fai unga lava le fai upu. E se fulu ma le lima, fai upu e lima. Na leilo a fo e ia, a wana a vea o ia e le atua, a wa o le ua fia ia i le atua. O a mai oe, a al fesiri fo i moa, o fia mai e le atua i lo uolanga. Pena o le fia e wha matala le tuspa ia, a e mori mauina le fale whai ngā ruenga, e mori mauina e tua oi, le ngā ngana e le tusa ma le ngā ngana a le tangata wha atua i le atua. Ave o la ina e le atua whamai o le tangata e le ngata e fia ia i le atua. Ai o le uofo i le atua e no kai le yo ia te ia le oti. Va ainga mua kaino fasioti a pelu le tangata na tali atu i le whatonunga ma le awala le atua. Whamari whai upo e ono. Ale ai fo i se whaatua tua i le mawhai o na fia mai o ia. Awa e tatau. I le aruatu i le atua o na tali tonu o lo o soi fua o ia. O ia foi, na te tau wia mai o e matua sa ili a te ia. Whamai ale ai se whaatua tua, e le mawhai o na fia mai le atua ia te oe maau, le kerisi anoe. E sailo umutu se tu lou lau whaafonga maua, lau whaafonga mamala sa moa mai ta whaama turi manu e fia, tai nane, le fita i tunga le au whainga ruenga i la o tau fatu a i nga tausi o le mamanuina ma le whailo ina o le afionga pa ia le tua. O a mai au, o fia mai e le tua i lo uolang. Ia e tali fo ia e oile ne tu la fiafi. E sa una o wha masino le anga le upo le tua. I le alu atu o se wha masinonga o tātou o tangata e le ato o toa. Na o Yesu le alo pele o le atua e ato o toa ona le lei o ia. Fa mai le fai unga le fai upu le e ono e se le tā ua i lo umanatu. O ia foi na te tauia mai o e matua sa ili a te ia. O le upu leo le matua o le soave ape. La e wha matala ai le sa ilinga le atua i le tangata e matua tu uatu lona loto atoa i le atua. Le tangata e le whaalango i le aulo o le penina o le siliva ma tupe o mea e mawai. Le wha mtalanga ale mataiona e ono. O lo tala ai e sufa mai a wā o le mea iai lo o tau oa e iai ato fo i male loto. Ai ia te oe lale oa lea wha lea nganga. O oe lao le tangata e mita iai lea tua. Le ti o foi ona ta noa lea tua ma wha ai loa atu le perfeto Isaia le mata upo e ono suma le ono. O le wha ai unga lava le whai upo e lua o le Isaia e ono suma le ono. Wha mali wha mtalanga lea tua Isaia. Fa ai lo atu ya Israelu la ufianga inga a o le nei le tangata o te fia iai, o te mata iai, o te muli iai, o te tuli matai. O le hale tangata mai le atua ya Isaia, o le tangata e sa vali ma le loto wha mawalalo mai ngā tete i le fufonga leo Jehova. Le upu le hale atua e matau iai, o le winga na le upu ngā tete. E fefe e matau e whaaloalo e usita i muli le upu le atua le anga o le upu e whaavavau o na manuia. O le upu foi e le mawhaiona o lafia e le whaamisinonga ma mana le atua. Whamari whai upu e fitu. O le whaantua tua na whausia ai e noa le waa. Ina ua matau e ola ailo na ainga. Ina ua o ina e le atua. I mea e le iwa aia. Ia o na po, na ia whaasala ina ai le lalolangi, ua na maua ai fo i le ami o tonu, o le ami o tonu lea i le wha tua. Tau te sila fia, i le lua afes furuma le valu, lea na longo mai ai whanua po o tua oi umalava o ni sila ua o mai le siyama nei o le koviti. Na lapata ia i loa ma tātou tutu i whaito toa o whale o loa e na nati le whainga o whaatau i le urua i lockdown. O a mai la le taimine. Le ua tātou wola whaatasi ma le whaamai lea. O le COVID-19 furuma le iwa. Ai o le urua i lockdown le i to tonu o le afionga pa ia le atua i le whianga inga tuai. Polo ina e le atua noa fause va.
ai toe tu watu ma ele atua le se lau lua se furu tausanga e ngā yo ye tangata e fisosoani ya noa malona to lua la na whanau to toru ma vala na whanau to toru e lango ina ia vave ona mai ale va tato va aile te leo le temina tu ya ye le atua e uma lore se lau dus furu tausanga a mata lore lockdown a le hala le mei na fata we mu tangata ma o lunga tumutumu la au tumutumu maunga lau le to ina wa le anga le temi le palasi ese timu ma le isi mafu anga na le tari tonu itangata o fese va ai ave fau mai lunga le tumutumu le maunga o le porka lame na lo i le mea lilo na a mata ina wa tatala mai punga vai o le langi malalo le fanua o na e tia leo le va ai lunga le maunga arorata ai umale lockdown to e sau wale va to e tuta i lunga o le maunga o ararata. O le ase va inga lilo na au maya ina. O le fio mai o Yesu a faina valo ia le fio mai o Yesu isiona. O le sau fo le na a le alo pele o le atua e fa ai loi le lalolangi o siona o le fatu o le atua. O le aipa ia le atua. Le la ua tātou baba ai ai. I le nā lalolangi le usitai. Ma le lenga wai ma le whaalongo i se laulua se furu i le vala au leo te lea noa. Na o le toa valu lava. O le ase ata lapa tai mo i tātou sa moa. O le au fafang wa ailo a inga. A faina la vea ina noa malona toa lua malana whanau tama e toa toru ma vala na whanau tama. O le au mo mori mo i tātou. E le popole a noa i le whata wemo le lalolangi. Na ngā ioi mawhisisina la inga. Ina se ia o ina pa. Mai le urua i timu. O whea lana. Na aliadi i le whata wemo. Na la ngona e le atua o lo whaafufonga mai lona no whari i le mawa aia. Le whata wemo o tangata i a noa. Na mata ai noa. Au a vea tangata whata wemo mata e tafe o le lolo. O le whea au whaangua i fo i tātou. Tātou iai le nei vai taimi. Oka se whainga tāo, whainga satani. Wa ui mai lawa i tonu a inga. Nuu mai kalesia. A o lau waa e whau. Le ta maa mariti nātu lou se whamtalanga. Yo tātou tiu te whartaitai. Tina fo i lau vaenga o le whautua wa ai le whanau. A whaina whaale anga ina e satani le urua a inga i e tena. O le fina ngalo le atua. O a inga e toi asi mai ai le atua. Fa marifai upo e valu, o le whaatua tua na ana ai Abrahamo, ina ua vala awina o ia e alu i le mea o le a maua e whai mona whanua, na ia alu foi e le i loa po o whea a alu iai. O le whaatua tua na au mauai o ia i le nuu na fola ina ia whai mo tangata ese. Sa nofo i le whale ie a toa ma isa ako ma ia kopo na to fia whaatasi maia i lea lava mea na fola ina. A wana ia whaataritali atu i se a ai ua whaavaina o lona i mata i sau ma le tufunga o le atua lea. Ta ua i o le whai upu lea e se furu. A wana ia whaataritali atu i se a ai ua whaavaina o lona mata i sau ma le tufunga o le atua lea. For he was looking forward to the city, to the family, to the land, to the place, whose architect and builders is God. Famaina ia whaatalitali atu i se a ai ua uma ona whaavaina. O lona tufunga malona tusiata o Yehova lea. Na feta lai ale atu ya Abrahamo, ua mau tule a inga o Abrahamo, ta mau a inga Abrahamo, le whanua o la fumanu, feta lai ale atua, tu ilunga maalu, na alu malele iloa, a leta ua le fai upu le se fulu. Le whaamatala ina, a wana ia whaatalitali atu i se a ai, ua whaavaina o lona mata isau, male tufunga o le atua lea. For he was looking forward to the city whose architect and builders is God. O se a ai wa uma na whaavaina. O na nau atu i meo leo langa nei. Peo na ufai atu. O lo au maia se fafangu mo oe.
o mea o loo va aia o mea e pala o mea mawai. Ai ale afi e ngata le tu ngā mau. Ai whamariwhai upu le ai e valu. O le whaatua tua na ana i Abrahamo ina ua vala awina o ia e alu i le mea o le a maua e whai mona whanua. Na ia alu foi e le i lopo o whea alu iai. O le whaatua tua na au mawai o ia i le nuu na fola ina o whai mō tangata ese na nofo i le whale ia ato ma isa ako ma Iakopo o e na tō fia whaatasi ma ia i lea lava mea na fola ina o le upu lava lea e matua wha manatu mai e le apostolo o le whaatua tua e se le matau tia o nei fola mamana mai leo le whaamtalanga le whai upu lea e se furuma le tasi. O le whaatua tua fo ina maua ai e Sara lava le malosi e whanau ai. Na whanau fo o ia ina ua mawai tausanga o lona malosi. Awa, na manatu o ia e whaamaoni mai o ia na fola ina. Tautu si la fia tu lou lava i nganga o le ava ma le whaaloalo. Le ngana le whaonga ina le tuspa i le whai upule sumane tasi. O le whaatua tua foi na maua ai e Sara lava le malosi e whanau ai. Na whanau foi o ia ina ua mawai tausanga o lona malosi. Ua lo matua Sara. Ina ua mawai le ingoa tuai o Sara ai. A o lea ua whanau fowina le Sara talitonu i le atua. O le upu le whaamatala mai le tusitala ua mawai tu mataimi maanga tu lousa whaamatalanga. E toe i loa ai le tamaitai po le teine e toe afua le pepe. A leo whamaritu sipa ia ua uma lona vai ua uma foi taimi e toe whanau ai le pepe. Ai o le tari tonu ma le whaatua tua o Sara. E au maia e le atua le malosi e tu ese ina ai ma le tama o le folanga. Ai sea, ale sa complain Abraham se o le ia te au le tama le atua. I leo so watali tama le sala. Pa mai le atua ari fafo. Mata i fetu o le langi. Fa pe na le to tele o lau whanau. E va ila le fa maoni. Pe o le one pe o fetu o le langi. Le o fa alupe ai nei o ele te ma o le tatou fa fonga. Ar tau whaafonga mai mari whaalongo pa anga le toe whaola le urua i alofa o tātou o whanau o Abrahamo i le whaatua tari tonu i le atua. O le ale ata wa iai le whai upo e valu e o le whai upo sumane tasi. Abrahamo Masara. Sa tā ua Abrahamo i le taimi mua o le tangata e toa tasi. Ina ua whaamanuia masuia e le atua wa le o Abrahamo a o Abrahamo. O le ata ua whaamanuia ina e le atua. Sa rai i le ingoa mua, a o le ale ata le ua iai, ua Sara wasuia. Tau te sila fia au na vala au, e Sara Abrahamo, oh my Lord. E vala au e salai, e Sara Abrahamo, o lo ua li. Ya o a mai oe, o e vala ua lo a inga, oh my Lord. Lo ua li. Ya, o e lava i e le tari. A o na whaale nganga manuia o le atua e suia ai lo ingoa tuai mai ingoa fau. Wha mai leo lei, nai so a whaitau muli lea o tātou atu i le lama whaai o le tātou whaasofa, mari whaipa sumale lua. O le mea lea, sa atu tupu mai ai fo i le toa tasi, o ia fo i na oti i nā mea, o le toa tele pei o fetu o le langi. Pe o le one fo i le matawhanga e le mawhai taudia. Sa atu tupu mai i le toatasi. O ai le toatasi lea. Abrahamo Masara. Abrahamo Masarai. Ua suia le tangata e tasi. La me o tala noa i le tusitala na tu tupu mai i le tangata e toatasi. Mana tua le fofoanga. Fa mai na ua mata atu le tua di kenese tolu fa ipuna suma lima suma le valu. Fa mai lo fa ipo suma le valu. It is not good for the man to be alone. I will make helper is suitable for him. Pa ai tu le tu e fa no Abraham. Fa amoe a ia atamu. Ona fa amoe ngasele o le uruai operation for the setri night to tonu. Ele ai se nila na fa amoe ai ele tua atamu. Le va ai se filo se tulou, le va ai se lauru peo o ta o tonga e fai fale mai.
o le makua i pao are na o le atua. Na ona se i mai au le iwi aso mai a atamu. Ona whamai ona toi wha aui ane lea le atua ma toi so o le a ano i le a ano ma le pau le vaenga na se i mai le atua tasi le iwi. Le hale winga na e mai a mo tātou. Tasi ale fautua. E tasi ale a vase i tulou. Ana lua ni iwi na se i le atua. Se manue wha atanga ona lua tātou teito o lua. Nala fo ina tu woti ai fa mai ele ma fa ona tu ese ina ese tasi se ia banga na le o tasi ale ivi o le mata ti ale na o le atua tasi fa o popo le tasi a fa mai le tadi le atua tasi ale o tato i loa le tulanga lava i o le melo le matematika tasi fa o popo le tasi o le tadi lua a o le fa mai le atua o le ala le tu uai ke ne sena lua fa po lusu fa le ala le tu uai e le tane lona ta mama lon tina fa tasi male ava ona avea leo ila ua matino e tasi o le tane fa i po atu ile tamai tai po le ava fa mai le tu tasi ile tu le ala fa mai fa po suma le lua na tupu mai ai ile tangata e to tasi ila to uma e pe o le one o le sami e le mfeona fa taulia e pe o fe tu fo i o le langi, le folanga pa ia, le folanga moni, le folanga le fe alo fa ia le atua, na tuina atu ya Abrahamo Masara, e fa tau nu o le atua. Fa mai lole mar fai upu muli le ngata le tatu soa fai tau, po le tatu tusi fai tau. Fai upu suma le tōru, na oti i lato nei lava o fa atua, ele i maua fo i mea na fola ina, a ua i loa i lato ae mamau. Na mauti noa fo i ma lato talia ma le fia, ma lato tino mai o tangata ese i lato mau i le lalolangi. Fa mai na feoti ma mari liu i lato na, pe ona ufai atu a moso wa no fai tau le lisi dai muli mai. Wa ya so fo le ato e so atu fai pe suma le fa. Ia fa ai ule tatou so fai tau ne ma le tau pe suma tas. A o le fai mai. Na feoti i latou na, a ele i maua le mele na tuli e latou, e pe o upo e masani a ele o le ngangana, tuli lau manu ya maua. Na feoti fa mai na latou wa aia ai mamau, ai amu ia oe, amu ia au. Le hale mele na latou tuli matai iai, o le a fio mai, o le liutino tangata mai o le alo o le atua, e ui tatou tele i mata iai. Ai o leo o tātou wa ai mata o le whātua tua. Ai o tangata i wa whioti. Fa mai nā lātou wha longo iai le tala le ia Yesu ai mamau. A wa whioti i lātou o tangata au mau male tāse. Samo ai. Pa angare toi wha o la ola le rua i alofa. Tātou o tangata au mau male tāse. A whai wa mamau le atua i lo tari tonunga. Ona ua puni tia. Ele li lifa male manatu atu malo tātou. A tātou leo foi na to tātou loto e nau i mea o tamau a inga o lo o ali mai. Au ane ingalo. O mea o lo va aia e ngata li tunga mau. A o mea iwa au mai are tustala e pelu. Mo tātou. O mea e le i ali mai. O mea ia e whaavavau. Le wafio atu Yesu i le lang. Ai o lo tātou whata di tali atu i male mauti no e tusa o lana polomisi. A fai foi o te alu, o te toi sau. If I will go and prepare a place for us, Jesus said, I will come back. Fa mai leo le whamtalanga le matei o lusu ma le whawhai upa tolu su ma le ono a o lea aso ma le tu aso Samoa. Fa mai Yesu e lei loa e se tasi. Mori maua Yesu e o ai se angelu e tasi le langi na te lesi le fia le aso lea e a fio mai a Yesu. Ai o lopo polenga. O le aso e fio mai a Yesu ma lona fio whaadua mai e pei o le sau ale ngā oi le po. O lau tāpe nanga ma lau sau ni uninga. We have to prepare. We have to get ready for the second coming of our Jesus Christ. Amen. Tauna ianga le leile atua le netu la fiafi. Ua na o lo tātou whātua tua lava. E taula iai o tātou langona. I le atua le mawa aia. Ma tātou tū mawai. Se o na matala le langi. Ai tātou whape atu whaauta i lo mātou atua. Ua lewa o na mātou whātaritale atu iai. Ai feta lai mai le uleo mai le langi. Lo wafa fihine.
lo watali ie, lo ainga, lo nu la whanau e, ulu fale maia i le fia o lo wali. Toi whaola ola, le urua i alofa. Tātou te talo. Iovo a ue lo mātou ta mapa ia ma Yesu Keriso lo mātou ali whaola. A to ai malengang pa ia lo mātou fia soaso ani sili. Wa mae le vaenga tangata la ngutu le anga malenga sala. Mai se foi o la ona lo tu le foi le tiute ne ne fiafi la o nanga fai. Mai se foi le usa o na nei o lo va lua le fa so ne ne fiafi. Mātou lava no na mātou fai lo la o fionga le a to foi. Ai o lo a to ai mamnuia le fa fonga o tangata. O lo tumu foi e tumu ai le na mati malo mātou ngao fa le nganga. Mātou te talo i mana tua sa moi ta whae fio le lalulangi. Iau au ona tutofi ma whale tua i pūnonga ma e ka le sia. So i fua mātou tua le taua fiafio le so i fua whale elia. O nai o mātou ta mamati na so i fua mātou tua. Ai mese foi o pā anga ma sani ale mātou porkalami. O le toi whaola le urua i alofa. Ina i o mātou ta mamati na mātou tua. O le toi lava le malosi a wai atu i tapua inga i maru. Ai o nei au nanga. O lo aveo se wha manuanga mo i lātou. A vea la upu, e la ngona se tase o lo iai le oi whale mai, tono maota malao i mai wha umi mai tū mau. Se tase o wha tau ngā ina e te mori manganga leanga, te tono o whale pui pui. Ta mai a veo se vai manua o se vai mata, ina ia pupula ilo lātou wa ai atu, i le wha maoni au folfolanga o mātou mawale ola. Wha manuia o tangata le nei tu la fiafi se upu a lape ta ma se tasi fo a whaina se finangalo. Fa mole fa mangalo lo mātou fa tau va. Nuia fo i lau ona ia taito le fale tua male no faalu. Mai se fo le fa whengainga male fale tua male e kalesia lo au nai. Fa manuia lau fio. Fa manuia mai fo ia te ma ua le malanga atu male toi fo ia tu le ala. Fa manuia sa moa mana tama whanau o ona tutofi tu le manu ma ta whae fio le lalulangi. Ia lo fi le mumau manuia i lau whanau wha tua. Olo mātou talo lea. Tu mau mai ta mai o mātou nungo malava le lofa tu no lau fio le file mo Yesu Keriso a tu ai ta ma male maftanga mafana fana malo ngangsa nei o i le fa vavau lava. Amen. Se ua iloa no finanga lo leli o ai se ua pule fatasi ma oe na e foa i mai na e faia mea uma o
se lili ia te oe a wana e whai au e mata utia e ofo tele ai. Se pokmalia o Samoa ni Assembly of God i New Zealand, pa mai atu ai le tātou proklame taurunga tuai po i mas tautua i le nei po. E a te ni tu ua le na poa, patala patu i a Sila and so thingi na mori. Palo lava vats mai, patu i a Selina si osi manu poalo, ia malo mria malo longa nei po. Ia, wape ina po i a Matalena, Vito, Mikaele, Hamete, Malainga, ia, manispo maro le atunu, Fale Nose, ia, malo lava whaptai mai Australia, Ropeta, Pele, Masila, ia, malo lava whaptai, ele maputa mai maro le atunu, ia manispo i ole moa, ia swapa, Lucy Pin, ia, ole na, malo lava whaptai, lato umulama na maputa mai, ia matalia mai po lo pata wa i moto mara tono sa ia maro pa tai pa maruru maro le sono ele tu level po e bina to pa si langa le ta o tele e le upo le tulu e au ta wola e pa ngota i isi pa mo le mole sta la se e pa un tango fia le ngase o le stroke la talanta i Henderson West Auckland pa mo le mole e au sile fia, tātou te o mai pōpō ngāmpang tā, mo o mia vavea so sari pa mole, se ta māhu se tina e o e lava e whai ona fall e stroke pa mole, e malau le oro tasi iwa lua lua tolu tasi vanu, pa manu lua taime ua o ina tuare tātou whaase silanga, e ala le vau i aini taime o pi tāmpang tā o po launga, e o le ala lewa o ina tuare po nei taime, e le afiafi oro tasi iwa no lua tolu tasi balu se tasi e tango fia le ngase o le stroke ia o le mapau ia i le tu i Henderson po au kilani sipo pa mole ia malawane le oro tasi iwa no lua tolu tasi balu mo le nganga pa alo sa mole tonu pele pa taite le lava ma no lava le atasi mai tato maputa mai le fiapse pa i mai pone te po ia la tu o pono foa a lofa te le atu manuia mano longa le nei pom le po le mano longa le aso atai ao pui le le urfapo mo le urfale la toro tato tro e o lava na i alon pa nau ia nispo a ingo pe ngai fa no noanga ni se pele i maptanga mo tsel malanga maniu pa mai se le nganga le li ia me spo la to pe ngai manga singa se ortino so so mo tanga singa se mo to malawa ia o toro nei ma to ba pa mano longa lo tato tu e pa ia tu pa ia pa iane pa ifo maoro tātou manosi tātou te au ngā mo ia molon pingalo ai manumia lava mano longa le nei po pa puina i tātou le aplau tele o le alofa tu noa lo tātou tua ia moa mano longa pi le mua pa i tai hao le manuia o lona vi inga po ia tu ia te ia le aia mas pai pai asa ma se mau sa mole tonu pena pa i seu te tonu tai lo nganga ke usiano o te ma ngano ai Manuia mano longa le nei po alofa te le atu. Taito tanoto le au ona soipua ma ia manuia.